Үтүө сарданан сахабыт сирэр олохтоохторун бука баргытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Саҥа күн сардаҥата сырдыкка бука баргытын ыҥырдын. Ыраас санаа ыра буоллун, үтүө санаа тирэх буоллун. Саха телевидениетыгар саҥа күн эһигинин эфиргэ ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова бииргэ буолуохпут. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр бит үөрэ-көтө уһуктун, саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтин биһигини кытта тэҥҥэ көрсүн диэн ыҥырабыт. Үтүө тыллар кынат буоллуннар, биһиги бу күҥҥэ эһиэхэ ситиһиини табыллыыны баҕарабыт уонна биһигини кытта мэлдьи бииргэ буолун саҥа күнү көрсүн, оччоҕуна бу күҥҥүт эһиэхэ үрдүк таһымҥа ааһыаҕа. Бүгүн олус элбэх интириэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Бүгүн хаһааҥҥытааҕар да ыалдьыттарбыт элбэхтэр буолаах. Онон дьэ көрөөрүҥ барыта наһаа интириэһинэй ыалдьыттар. Онон күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны тэйимэҥ. Айаннаан кэлин истэхпит тута биир бастакыннан биһигиһин үлэлэбитиэр кэлэр буоллахпыт дии. Оннук. Онуоха хаддара бүгүн сарсыарда Һылаас сарсыарда диэн көрдүбүт. Отто халлаан туруга улуустарынан тугу этэр кэпсиир эбитий? Эһиэхэ анаан халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 31-33, күнүһүн 31-33 градус тымныы. Илин эҥэр 38-31, күнүһүн 31-38. Соҕуруу улуустарга хүрбэ 7 хүрбэ 9, күнүһүн хүрбэ 7 хүрбэ 9. Бүлүү бөлөх улуустарга 34-37, күнүһүн 35-37 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 38-4-1, күнүһүн 38-4-1. Арҕаа улуустарга хүрбэ 9-38, күнүһүн 31-36 градус тымныы. Халыма Нигир улуустарга 17-37, күнүһүн 13-31 градус тымныы. Дьааҥыга 31-4-5, күнүһүн 34-4-3. Хотугулуу арҕаа улуустарга 36-4-2, күнүһүн 36-4-2 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар хүрбэ 5, сүрбэ 7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьэ итигирдик оттон күндү көрөөччүлэрбит бэт сотору кэминэн дьэ наадалаах ыалдьыппыт, туһалаах ыалдьыппыт билигин биһиэхэ сотору кэминэн киириэҕэ. Ол курдук ковид-19 ыарыы кэннэ чөлгө түһүү диэн хайдах биһиги реабилитацияны ааһыахтаахпытый, төһө сөптөөхтүк бэйэбитин бу доруобуйабытын салгыы бу ыарыыга ылларбат курдук реабилитацияны ааһыахтаахпытый, ол туһунан биһиэхэ терапевт быраас кэлэн ыалдьыттыаҕа, онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон даҕаны олус элбэх биһиги ыалдьыттарбыт, биһиги биирдэлээхтэрбит эһиэхэ анаан бэлэмнээбит сюжеттара бу бүгүҥҥү биэриибитигэр баар буолуохтара. Онон телевизоргытын улаатыннарын уонна бииргэ буолун билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эфиргэ хонуннар студияға Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сардан. Республикаҕа коронавируһунан ыалдьыы көрдөрүүтэ намтаан, хааччахтыыр миэрэлэри сымнаттылар. Бу туһунан суһал ыстаап брифинин кэмигэр Ил Дархан иһитиннэрдэ. Былаас, общество уонна бизнес бары бииргэ санитарнай ирдэбили тутуһан, нэһилиэнньэ вакцина ылан, ыарыы көрдөрүүтэ намтаата диэн Айсен Николаев бэлиэтээн эттэ. Мантан сиэттэрэн атыы-эргиэн кииннэригэр үлэлиир рестораннар, кафелар сарсыарда алтаттан киэһэ 11 чааска диэри үлэлиэхтэрин сөп буолла. Ити эрээри биир остуолга уонтан элбэх киһи олоруо, кафе иһигэр дьон ахсаана сүүһү куоһарыа суохтаах. Онтон киинэ театрдарыгар, култуура дьиэлэригэр, театрдарга олорор миэстэ 70% туолуон сөп. Авиация быраабылатыгар уларытыы киллэриллэн республика 36 нэһилиэнньэлээх пуунугар аан икки сөмөлүөтүнэн 124 тонна кэриҥэ социальнай суолталаах таһаҕаһы тиксэрдилэр. Бу туһунан Арктика сайдыытын уонна Саха сирин норуоттарын дьыалаларыгар министр солбуйааччы Сергей Неустроев Арктикаҕа дьоҕус авиация сайдыыта диэн норуоттар икки ардыларынааҕы семинар кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук олохтоохтор бүтэһик 30 сылга бастакытын балаҕан ыйыгар уонна алтынньыга аһыы-үөлү чэпчэки сыанаҕа атыылаһар кыахтаммыттара. Бэлиэтээн эттэххэ, республика сирин-уотун аҥарын кэриэтэ Арктикаҕа киирэр, ол эбэтэр балтараа мөлүйүөн квадратный километр. Киин куорат Гагаринскай уокуругар бу ыйга саҥа 204 миэстэлээх уһуйааны тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Эбиэк күн бүгүн 95 бырыһыана бэлэм, ис өттүгэр кырааскалыыр, сууйар, сотор үлэ хаалан турар. Итини тэҥэ тустаах үлэһиттэр билигин миэбэли таҥаллар. Ас астыыр хоһу толору оборудованиенан хааччыйбыттар, 12 бөлөхтөөх уһуйааны «Демография» национальнай бырайыак иитинэн туталлар. Демография проегынан Новопортовской кварталга 204 миэстэлээх оҕо саада тутулла турар. 12 оҕо группата баар буолар. Строительно-монтажный үлэлэр бара тураллар. Хаҥа дьыл иннигэр тутуохтаахпыт. Бохсынньыга Саха сирин олохтоохторо саҥа дьыллааҕы харыйаны ойуурга тахсан бэйэлэрэ кэрдэр кыахтаныахтара. Экология министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, саҥа дьыллааҕы харыйаны ыраастаныахтаах эрэ ойуурга тахсан кэрдиэххэ сөп буолуо. Ол курдук манна минерализованнай балаһа, суол кытыыта, уот баҕаната тардыллар учаастага киирдэ. Биэдэмсибэҕэ иһитиннэрбиттэринэн, бу айылҕаҕа хоромньуну таһаарбат, кэрдибит харыйаҕын бэйэҥ дьиэҕэр эрэ туруоруохтааххын, атыылыыр бобуллар. Бу ыйга Саха сирин олохтоохторо Саҥа дьыллааҕы елканы бэйэлэрэ кэрдэр бырааптаныахтара, маныаха чугастааҕы лесничествоны кытта дуогабар түһэрсиэххэ наада. Мас сыаната уһунуттан тутулуктаах, ол курдук 45 солкуобайтан 266 солкуобайга тиийэ буолуоҕа. Өскөтүн маһы анал көҥүлэ суох кэртэххэ, биир тыһыынчаҕа тиийэ ыстараап буолуон сөп. Маны таһынан хоромньу 5 тыһыынчаттан таҕыстаҕына, холуобунай дьыала көбүтүллүөн эмиэ сөп. Улуу Хотугу экспедицияҕа кыттыбыт суудуна үкчү киэбин Петрозаводскайтан Дьокуускайга аҕалыахтара. Суудунаны Жатайдааҕы техникумҥа биэриэхтэрэ. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко иһитиннэрдэ. Саантан эттэххэ, Якутск диэн суудунаны 16 үйэтээҕи чертеһунан 2016 сыллаах оҥорон, Первый диэн историческай киинэ устубуттара. Бу кэмҥэ сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр биһиги махтанабыт. Сонуннар биһиги сыһырыыбытыгар бар НВК Саха диэн App Store-тан Play Market-тан хачайдыгыт уонна nvkonline.ru сайтка эһиги ааҕыаххытын сөп. Оннугутун Дьокуускай куораппытыгар наһаа үчүгэй олох хаҥа дьыллааҕытын кэлбиккэ дылы болуоссаттарбытыгар харыйаларбыт уота хандааран тураллар уонна бу устуудьуйабытыгар даҕаны хадара саҥа дьыл буолан эрэрэ көстөр дии харыйаларбыт уонна студиябыт киэргэлбититтэн киһи хадара сүргэтэ көтөҕүллэргэ дылы буолар. Оту билигин күндү көрөөччү өскөтүн эн күөх экран иннигэр олорор буоллаххына эбэтэр сытар буоллаххына баһаалыста тура биэр уонна эти-хааны биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ эрчий. Үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, бүгүн булаана эһиэхэҕэ упражнение на стопы көрдөрүөҕүм. Бастакы упражнение буоллаҕына атахпыт на уровне плеч буолар, көнөтүк уурабыт уонна үөһээ көтөҕөбүт. Улахан тарбахпытын уонна пяткабытын сиртэн араарбакка эрэ үөһээ таһаарабыт. Чэрэ хаҕалаатыбыт. Бу упражнение улаана плоскостопиялаах ин дьоҥҥо олус туһалаах буолар. Улахан тарбахпытын араара хатаабаппыт сиртэн. Энник уончата хатылыыбыт. Ыарахатар булахатына тутуһан оҥороххутун сөп. Иккис упражнение буоллаҕына эмиэ атахпытын чугас соҕус туурабыт уонна тиҥилэхпитин үөһээ көтөҕөбүт. Үөһээ көтөҕөбүт, тиҥилэхпитин туора хайыыбыт уонна түһэрэбит уонна төттөрү миэстэтигэр аҕалабыт. Чара аҕалаатыбыт. Түһэрэбит, төттөрү аҕалабыт. Таһарабыт, туора илдьэбит, түһэрэбит уонна миэстэтигэр аҕалабыт. Бу упражнение аҕаллаҕына Стопар үлэлээбэт, икроножнай быччыҥыт эмиэ холбонор үлэҕэ. Эмиэ уончата хатылыаххытын сөп. Ити курдук уончата оҥоробут. Үһүс упражнениебыт буоллаҕына атахпытын арыт чугас уурабыт. Уонна тиҥилэхпитин уонна атахпыт иннин хардары таара көтөҕөбүт уонна туора хаамабыт. Көтөхтүбүт, туора хаамабыт хардары таара. Уонна төттөрү бардыбыт. Бу упражнение улаана тобук аннынааҕы быччыҥыт барыта холбонор эмиэ. Болҕомтоҕут иһин махтал күндү доҕоттор, бу упражнениелары буллаана күн аайы да оҥоруоххутун сөп. Киэһэ да буоллун, сарсыарда да буоллун, эккитигэр хаҥҥытыгар олус туһалаах упражнениелар. Махтал, көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһигини кытта мэлдьи эрээккэлээн диэн ыҥырабыт күн доҕоттор биһиги эмиэ манна ардыгар бу биһиги тренердарбытын кытта түктээччибит диэн наһаа үчүгэйдик. Онон эһиги эмиэ биһигини кытта тэҥҥэ хамсан диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии киһи күнүн былаанныыр, онуоха бүгүҥҥү күҥҥэ гороскоп тугу кэпсиирий, сулустар тугу этэллэрин көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, эрдэ былааннаабыт дьыалаҕын кэмигэр бүтэрэриҥ ордук. Ону-маны уһанан чугас дьоҥҥун үөрдүөххүн сөп. Оҕус. Үлэҕэ күүскэ баттатан санааҥ, онооҥ ыараабыт. Чугас дьонуҥ эйигин өйдөөбөт курдуктар. Ол да буоллар туруоруммут соруккун ситиһиэҥ. Игирэлэр, нэдиэлэ уустуктук саҕаланыа, үгүстүк мунаахсыйан ылыаҕыҥ, уһуну-киэҥи санаан, саҥа дьыаланы ылсыаххын сөп. Араак, саҥа нэдиэлэҕэ улахан соруктардааххын, сөпкө дьаһаннаххына барыта табыллыа. Үөрүнньэҥ, судургу майгыҥ өрүү дьону тардар. Хахай, саҥа иэйии, быстах билсиһии өйгүн-сүрэххин сүүйүөн сөп. Ити турук санаабыккын ситиһэргэр, сонун саҥа дьыаланы ылсаргар төһүү буолуоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэр, ситиһиилээх кэм. Баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус. Туора дьону истимэ, бэйэҕэр эрэ эрэн. Ыйааһын. Өрө күүрүүлээх нэдиэлэ үүммүт. Омос көрдөххө, тугун да табыллыбат, кыаллыбат курдук. Санааҕын түһэрбэххэ, иннин диэки баран ис. Скорпион. Олус көхтөөх уонна ситиһиилээх нэдиэлэ. Инникигин эрдэттэн былаанныырыҥ ордук, ыраах айан ситиһиилээх буолуоҕа. Охчут. Тапталлааххын кытта сатаспакка, санааҕа ылларбыккын. Харчыга болҕомтолоох буол. Сулумахтар икки саҥаргытын көрсүөххүтүн сөп. Чубуку. Үлэҕэр-хамнаскар өйдөспөт түгэн тахсыаҕа. Бэйэҕин кэтэн, санааларгын сааһылаа. Күрүлгэн. Аһары үлэннэн үлүһүйэн, доруобуйаҕын умнубуккун. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан сэргэхсий. Дьол кыраттан турарын умнума. Балыктар. Саҥа малы-салы атыылаһарга табыгастаах күн. Уруккуттан былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ хорсун санаа эрэ наада. Туох да диэн ким туох да диэн хаҥардын, сүбэлээтин эһиги күҥүтүн бэйэҕит эрэ оҥороҕут күнү көрөөччүлэрбит. Онон кимэн киирэн иһин эниит хоту баран иһин диэн ыҥырабыт. Биһиги эмиэ алгыы айанныыбыт. Билигин тэттик сонуннар. Үрдэл 2021 национальнай музыкальнай бириэмийэ төрдүс бөлөҕүн түмүгэ билиннэ. Ол курдук саамай элбэх куоластаах Доҕоччуок диэн ааттаах ырыа Анита уонна Дуолан Трофимовтар толорууларыгар финалга ааһар. Онтон дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан тапта Карина Попова, дьиҥнээх таптал Стас Ноев-Фил, Саша Лукин уонна Киэҥ куйаар Ильдар толоруутугар бу ырыалар финалга киирэллэр. Финал тохсунньу сэттис күнүгэр опера уонна балет театрыгар буолар. Бу финалга киирбит ырыаһыттар бары кыайыылаахтар кинилэр баҕалаах үрдэл статуэткаларын бу бырааһынньыктааҕы киэһэ ылыахтара. Онтон бэһис бөлөх хайыы-үйэ бэҕэһээ көстүбүтэ ким көтүппүт ютубка көрүөххүтүн сөп. Оннук отон санатыахпыт этэ, хас өрөбүл ахсын киэһэ сэттэ чаастан Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни көрүҥ диэн ыҥырабыт. Аны туран кэнники бириэмэҕэ биһиги эһиэхэ үгүстүк кэпсиибит дьэ билиҥҥи хүрбэ биэри сүүйэҕэ роботтарбыт элбээтилэр диэн. Аны дьэ бу роботтарбыт разведкаҕа хаамыска буолан кубулунан кытта үлэлиэхтэрин сөп буолбут эбит. Воронежка военно-воздушная академия курсаннара уонна преподавателлэрэ саҥа айан таһаарбыт роботы билиһиннэрдилэр. Ол курдук, бу робот разведкаҕа хаамыска буолан кубулунан эмиэ үлэлиэн сөп эбит барытын көрө истэ сылдьар. Уонна итиннэ камералаах, уонна ким баҕарыттан бу телефоҥҥа тута онлайн көрдөрөр уонна иһитиннэрэр. Чэһитигирдик биһиги сонуннарбыт инниктэр, оттон эһиги күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕит эмиэ сонуннардаах буоллаххытына илдьиттэргитин ыытыҥ. WhatsApp-пыт нүөмэрэ бу аллараа күөх экраҥҥа таҕыстан, ону хурунан ылыҥ, эһиэхэ хаһан баҕарар наада буолуоҕа. WhatsApp нүөмэрин баһаалыста көрдөрүөххэ. Аҕыс тоҕус уон түөрт, икки үс сүрбэ тоҕус, алта уон алта, хүрбэ икки нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин биһиги күүтэбит уонна биллэн турар хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Салгыы күн доҕоттор биһиги билигин Амтан рубрикаҕа киирэбит. Амтан рубрикаҕа бүгүн олус интэриэһинэй аһылык астаан көрдөрүөхтэрэ. Киһи астардыттан үгүскүт кофе иһэрэ буолуо, итии үүттээх чэй иһэ олороргут буолуо, хорох ымыы тыһаарыланар. Ону тэҥэ бутерброд оҥосторго ураты бутерброд эмиэ оҥостон көрүөххүтүн сөп. Амтаҥҥа жульеннаах сылаас бутерброд. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ биһи куурусалаах тэллэйдээх жульен бутерброд астаан көрдөрүөхпүт. Онно биһиэхэ наада тэллэй, Куурусса, луук, ынах арыыта, сыыр, үүт уонна батон. Билигин биһи уоллаана батоны быһан бэлэмниэхпит. Хамнаҕаһын ылыахпытын наада. Тоҕо диэтэргин бу жульеммытын манна уохпут. Онтон бу хлебпыт бэлэм буолла. Билигин тэллэйбитин, кууруссабытын кытта жульен оҥоруохпут. Тэллэйбитин кыратык кырбастыахпыт. Киһи кимиэхэ любой тэллэй баар дьиэҕэ киһи кыһын күһүн тыаҕа сылдьар буһаран тоҥорбут тэллэйдэр кимиэхэ баҕар баар. Оттон буолла бу кыратык арыы ууллара ууруохпут. Ынах арыытын уулларабыт олох. Ынах грамма 100 грамм, бутелле эмиэ 100 грамм, куурусса эмиэ 100 грамм. Барыта сүүстүү. Арыыбыт уулунна. Бу лук кыраты кубигынан кырбыыбыт. Кыратык манны хааралатабыт. Тэллэйбитин эмиэ манна бараҕабыт. Барыта бииргэ хаараланар. Хаамай бүтэһигэр кууруссабытын барҕабыт. Тоҕо диэтэрин кууруссабыт буоллаана биһиэнэ бэлэм буспут. Маны кырбаамыахха дөһөп, сааһынан адьытыахха эмиэ өһөп. Кыратык бурдуктуубут. Бу бурдукка кыратык арыыта хуох буоларын курдук көрөбүт. Өссө наада буолла эмиэ кыратык эбэн биэрэбит. Билигин дьэ үүт кутабыт кыра-кыралаан. Хойуутун көрө-көрөбүт. Бу көрөргүт курдук кыралаан үүт куттахпыт аайы жульеммут хойдон иһэр. Наһаа хойуу гыммаппыт, наһаа баҕас гыммаппыт. Оҕолоргун билигин өссө бутерброд батон үрдэ ууран бараммыт духовкаҕа угуохпут. Бэлэм буолла. Билигин мантыкайбытын батон кутуохпут. Пити сып-сылаас, хойуу халамат хааһы курдук буолар. Үрдүнэн онтон бу сыырынан кутабыт. Сыыр бэлэм эрдэ тюркаламмыт. Билигин духовкаҕа уохпут 180 градуска 10 мүнүүтэҕэ. Онтойбут ипити сып-сылаас бутерброд буолан тахсыаҕа. Бу курдук бутербродпут бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Ити курдук биһиги амтаҥҥа жульеннаах сылаас бутерброду хайдах оҥороллор эбитий ол туһунан дьэ биһиги көрдүбүт. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит күөх экраҥҥытыгар чугаһаҥ, үгүс дьоҥҥо, дьиэ кэргэҥҥэ, бука барыбытыгар да олус наадалаах, туһалаах иһитиннэриилэри биһиги билигин кэпсэтиэхпит. Ковид-19 ыарыы кэннэ чөлгө түһүү диэн биһиги ааттаах темабыт. Маныаха Дьокуускайдааҕы медицина киинин терапевт бырааһа Анисия Ефимова бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Үтүө сарда. Үтүө сарданан. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бэйэҕит ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытыаххытын сөп, кылгас ыйытыыларгытын. Аха, дьарам кэпсиибитигэр киириэххэ бу ковидынан ыалдьыбыт киһи хайаан даҕаны били реабилитация аһыахтаах дуу, биитэр холбура кини бэйэтэ көрүүтүгэр буолар дуу? Бэйэтэ көрүүтүгэр буотах, холобур ковиды ыараханнык аһарбыт, пневмониялаабыт киһи хин биир балыһаттан тахсарыгар 100% үтүөрэн тахсыбат. Кини холобур сэниэтэ суох буолар, кини умнуган, кини одышкалыыр, били тыына тиийбэт курдук, адар будук көлөһүндүрэр. Ити симптомнар барыта постковидный синдром дэнэр. Ол оннук ыараханнык аһардыбыт киһи син биир реабилитация барыан наада. Ол курдук биһи холобур ыарыһах балыһа кэнниттэн тахсан баран биһиэхэ кэлэн көрдөрүнэр. Ол кэнниттэн биһи направление анализтарын анаан бараммыт реабилитацияҕа санаторийдарга ыытабыт. Ото бу реабилитацияны барарга аҕам хаастаах дьон эрэ бараллар ду хайдаҕай уопсанан бүттүтүнэн босхо ду хайдаҕай холобур киһи барыта барыан сөптө холобур ыалдьыбыт киһи элбэх буллаа Реабилитация босхо, ону сааһыттан тутулуга суох. Ковиды ыараханнык аһарбыт, пневмониялаабыт киһи биир реабилитация барар. Чөлүгэр түһүү хайдах быһыылаахтык барарый? Чөлүгэр түһүүнүттэн санаторийдарга ыытабыт буоллаа диэбиһи. Олор Саха сирин санаторийдарга ыытабыт направлениенан, санкурортный направление толорун. Ону таһынан бу республика таһыгар эмиэ барыахтарын сөп баҕалаах дьоннор. Ол путевканан бараллар, эмиэ босхо проездтарын төлөнөр буоллаа дии. Пенсионердарга наһаа үчүгэй. Саха сиригэр ханна киһи реабилитацияны барыан сөбүй? Ханна бааллар? Саха сиригэр биһи Абалаахха ыытабыт, лечебная физкультура, спортивное оздоровление киинигэр ыытабыт Чайковского, уонна Чэбдиккэ ыытабыт, үһүс республиканская клиническая больница реабилитационныйгар, уонна республиканская реабилитационный рехардозор кейин ыытабыт. Элбэх. Ата уочарат төһө уочараттааҕы киһи элбэх ту? Аха. Уочарат уттан наһаан ботах хин биир элбэх буллаа дии. Санаторийдарбыт элбэхтэр дьоннор. Уочарата хоох дии. Тиксэллэр. Тон хин кыратык уочаракка кыратык туруохтарын сөп. А так Түргэн. Аха, түргэнник. Манна биһи көрөөччүбүт ыйытар, быылдьыбытым кэннэ түөһүм ыалдьар, уна наар көмөйүм ыалдьар диэн. Ити туохха буолуон эбит төрүтэ? Ити буллаана ыалдьан баран киһи иммунитета уопсай барыта сатарыыр сөп. Ол иһин бастакы 6 ый устата киһи олох харыстаныахтаах. Любой холобур инфекцияны кини түргэнник хабар буолар, түргэнник күөмэйэ тымныйар буолар. Ити онтон холобур күөмэйэ хайыр буолуон сөп. Түөһэн ыалдьара буолаа пневмонияттан буллаа дии. Онно үчүгэй реабилитация наада. Дыхательнай, араһынай упражненияларын оҥоттороллор, лечебная физкультура, физиотерапия, массаж. Анисия Ивановна, ти үгүс дьон ыалдьаллар дии, онуоха буоллаҕына иккистээн эмиэ ыалдьыбыттар диэн эмиэ биһистэбит. Ити чахчы олоххо баар дээн холобур быраас киһи билэр буоллаҕын дик. Онтон хроническай ыарыылаах, ослабленный дьоннор ыалдьыахтарын сөп. Олох редко онкологиялаах ин дьоннор холобур иммунитеттара мөлтөх буоллаа дии. Онуттан прививканы ылбыт дьоннор олох чэпчэкитик аһараллар биһи бэйэбит көрөрбүтүнэн. Онон прививкалар олус оруннаах, олус туһалаах диэн этиэхпин баарым. 5% бу тыҥам поражениелаах буллаҕына биирдэ реабилитацияланаҕын диэн бар, итини туох диэн этэй диэбит. Ити КТ-2 диэн ити пневмония, реабилитация эбэһээт эбэһээтине барара. Оттон көтөн холобур хүрбэ 15% баҕар олох да кытыламмакка 15 бырыһыантан үһэ буолла, уже биһи реабилитация ыытабыт. Онуоха туох нааданы холобур кэллэхпитинэ толуон биэрэҕит туу хайдаҕы Чэ, холобур бу прикрепленный поликлиникатыгар терапия бырааһыгар суруйтарар эрдэттэн. Регистратура через эбэтэр колл-центрдар баалар, онон суруттаран терапия бырааска кэлэр. Уонна бу мин реабилитация бараары кэллим диэн. Биһи кини направление суруйаммыт, анализтарга бастаан ыытабыт, уопсай туругун көрөбүт, уонна направление суруйаммыт, санаторно-курортное направление толороммут ыытабыт. Ото үгүстэр бол холбор ковид кэнниттэн үгүс киһи этэр дии холбор били умнуган буоллу мигин диэн. Итиннэ була хайдаҕый? Тоҕо умнуган буоллары били. Онтон ковид буллаана сүрдээх туох диэххэ сөбүй? Киһи системаларын бардын, бу органнарын бардын туох таарыйан аһар буоллаа дии. Ол быһар бу нервный системени эмиэ. Ол иһин элбэх баайы киһи холобур бу наһаа умнуган буоллубут дииллэр, олох утуйбат буоллубут, олох утуйбаппыт ин дииллэрэ. Ити эмиэ постковидный синдромҥа киирсэр. Элбэх киһиэхэ психологическая реабилитация наада диэн курдук. Оны биһиэм тэрэн ааччыбыт. Былырыын була ноябрьга бу дьиэтигэр эмтэммит эбитсэ, былырыын ковидтаабыт, на дьиэтигэр олорон эмтэммит, билигин даҕаны хылайыбын умнуган буолбуппун диэн эмиэ тикэлэллэр уонна амбулаторный ыалдьыбыттар тоҕо барбаттар реабилитацияҕа дииллэр. Бараллар. Бараллар да? Бараллар. Амбулаторно. Холобур былырыын да буоллун, холобур урут да ыалдьыбыттары биһи холобур сип-сибиэһэй хайаан да бараҕат диэн буотах буоллаҕа дии. Оннук эмиэ кэлээччилэр биһиги. Ол аата өскөтүн урут бу ковид хаҥа хаҕаланардаҕына ыалдьыбыт буолахтарына, билигин өр кэм ааспытын кэннэ здравствуйте, мин реабилитация барыахпын баҕарабын диэн тиийэн кэлиэхтэрин сөп. Аха, симптомнара баар буоллаҕына бараллар. Аха. Мин оҕобун эмтэрэр буолан эмтэммэккэ үтүөрбүтүм ковидтан диэбит, кэнники ханна көрдөрүөхпүн сөбүй диэн ыйытыы баар итиннэ хайдах Олохтоох поликлиникаҕа терапия бырааһыгар онно билигин поликлиникаларга барытыгар диспансеризация диэн буола турар сөп. Углубленная диспансеризация после перенесенного ковида. Аха. Ол онно кэлэннэр кинилэр уопсай туруктарын, анализтарын барытын олох үрдүттэн анныгар дьиэбиккэ дылы кэлэн барыахтарын сөп. Ол эмиэ барыта босхо. Диспансеризация. Кыһын куоракка кыстыыбын, холобура прикрепленный балыыһам суох ханна барыахпын сөбүй? Диэнэ полинан көрөллөр балаахтар. Иһин биир холобур олорор оройуонугар ол поликлиникатыгар кэлэр буоллаа дии. Онотон өссө туох сүбэлэри биэриэҥ этэйин бу ковидынан ыалдьа сылдьыбыт дьоҥҥо холобур хөпкө тыыны эмиэ бу киһи бэйэтин дьарыктыахтаах диэн этэллэр дии. Аха. Бээтиэр бу балыыһаттан таҕыстылар даҕаны кыра-кыралаан уже дьарыктанан бараллар буоллаа дии. Боростуойдук эттэххэ Хамы боростой упражнениялартан шарик үрүүтүттэн иин саҕалаан боростой трубочкаҕа ууну туох стакаҥҥа ууну кутан баран ону бурдук трубочканан үрэн ити эмиэ тыҥаҕа олус туһалаах кыра-кыралаан оннук уже Ото дьон тутатына хаама бараллар дии аҕам хаастаах дьон ити хаамыктаан хаамалар ити хайдаҕый кыра-кыралаан хаамыахха наада хамсанар олус үчүгэй только аха кыра-кыра маннык туохтук хаалыгын була сыйа баайы киллэрэҕин ону Ол балыһыттан таҕыстын даҕаны сразу хаама барар сыыһа буллаа дии. Өссө биирдэ бигэргэтэн этиэххэ бу үгүс көрөөччүлэрбит ыйыппыттар ханна барабытый нүөмэрдэрин биэрин диэн. Ону буллааны биһиги ханна бараллар диэтибитим ааҕын. Онтон бээлэрин поликлиникаҕа терапия бырааска кэлэн реабилитация барарга направление алаллар. Санаторно-курортный направление. Ото уопсай диспансеризация диэн бар дии. Онно көрөнөр ыыталлар ду ыалдьыбыттарга? Уопсай диспансеризация диэн атын буллаа дии. Уопсай туругу көрөбүт буллаа дии. Сахар, холестерин, ыарыыны бу сахарный диабетин сылларынан арааран көрөбүт. Сылларынан арааран көрөбүт. Онно маннык ыйытыы бар. Ифа аналиһын көрдөрүнэн ыалдьыбыппын диэн, атак били бэйэтэ билбэтэх дии. Мен симптомна ыалдьыбыт. Оннук ыалдьыбыттарга туох баарый? Доруобуйабар син биир оҕустарыы баар диэн. Аха, тоһин биир кэлэн Эмиэ кэлиэххэ наада көрдөрөн баһартарыхха наада буоллаа дии. Сәбдьитин бу хасырда Анисия Ивановна кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Чахчы даҕаны дьон herге бу кэпсэтии кэнниттэн бээлэрин поликлиникаларыгар улууска нэһилиэккэ эмиэ барыхтарын республика үрдүнэн буоллаа дии. Кинилэр холобур ханна эрэ Намҥа дуу, Чурапчыга дуу Хунтаартан була манна куоракка кэлэн холобур абалааххайын бараннар эмтэниэхтэрин сөп буоллаа дии. Бэстээххэ бараннар эмиэ эмтэниэхтэрин сөп. Онон доруобуйаҕытыгар эһиги болҕомтото ууруҥ, бараҥҥыт бырааскытыгар көрдөрүнүҥ уонна то бу реабилитацияны ким баҕарар ааһыан сөп диэн биһиги өссө биирдэттибит. Өскөтүн эһиги ыараханнык аһардыбыт буоллаххын 15 бырыһыантан саҕалаан диэн дии тыҥатыгар охсууну ылбыт буоллаҕына. Сеп махтанабыт, кэлэн иһэр хаҥа дьылынан бары тут этэҥҥэ сылдьыаххайыҥ, чөл доруобал буолуоххайыҥ. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларбытыгар махтанабыт. Кып-кылгас тохтобул кэнтэн биһиги биэрибитин салгыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Өссө төгүл үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолун, саҥа күнү үөрэ-көтө үтүө тыллары чугас дьоҥҥутугар алҕаан, этэн уһуктун, үтүө тыллар кынат буоллуннар, бу күн эһиэхэ барыта табыллыы, хатаныы баар буоллун. Оннугутун саҥа нэдиэлэ саҕаланна, үөрэ-көтө бэнидиэлнэйи көрсөбүт отон үгүс дьон сэргэ сырдаттан үөрэ-көтө оҕолорун ким уһуйааҥҥа илдьэн эрэр буолуохтаах, дьэ кимнээх эрэр үлэлэригэр тиэтэйэ саарайа дьэ хаар-хаар хачыгыраан хачыгылааччы дьэ ыксыы тиэтэйэ баран иһэр буолуохтаахтар. Онтон суолга сэрэхтээх буолуҥ диэн биһиги суоппардары ыҥырабыт, сатыы хаама сылдьар дьон эмиэ бүгүн сылаас да сылаас үтүө кыһыҥҥы сарсыарда үүммүт. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар бу ымыы туһунан ымыы сыр 9 чаастан киэһэ 6 чааска диэри Саха национальнай көрдөрөр рейтиннэр компания маҥнайгы этээһигэр атыланар. Эбиэккэ уонна өрөбүлгэ тохтобула суох үлэлииллэр. Бу маны курдук ымыыны ыллаххытына эһиги ахсынньы 30 күнүгэр бу хаҥа дьыл аптаах-алыптаах түгэнэ эһиэхэ бэлэхтэри бэлэхтиир. Ол курдук Саталга 2 учаастак, 2 хабыс саҥа Hyundai Solaris уонна Kia Rio массыына, байанайдаах саалар, 13 айфоннар, онтон даҕаны атын сыаналаах бириистэр ахсынньы 30 күнүгэр биһиги ханаалбытыгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфирга баар буолуоҕа. Онон бу ымыылары ыллаххытына бу курдук эһиэхэ купон бэриллэр. Наһаа үчүгэй дьонон ким эрэ учаастак дуу, массыына дуу хаһаайына буоларын биһиги саҥа эрэ дьыл күн иннинэ ахсынньы 30 күнүгэр дьэ бу студияҕа билиэхпит турдаҕа. Себотон WhatsApp-пыт нүөмэрин баһаалыста көрдөрүҥ дуу диэн биһи манна көрөөччүлэрбит эмиэ кэтэһэллэр, күүтэллэр эбит. Бу күөх экран таллараатыгар араҕаһынан бу халлаан күөҕүнэн суруллубутун эһиги тобука бары көрбүт буолуохтааххыт. Сурунуҥ, илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытыҥ. Антон бүгүн күнү доҕоттор талбан биэриигэ үрдээн интэриэһинэй темаҕа быһа эфир буолуоҕа. Маныаха бу биһиги дойдубут брендынан ханнык сыт буолуон сөбүй? Саха сирин сыта диэххэ. Тугу саныы түһэҕитий Саха сирин сыта диэтэхпитинэ. Дойдубут араас регионнарын бренд оҥостор сыттарын парфюмерия оҥорон таһаарар бырайыак баар буолбут. Биһиги онно кыттыахпытын сөп дуо? Итиэннэ көрөөччүлэр ханнык сыты талаҕыт? Бэйэҕит санааҕытын эһиги суруйарга бэлэмнэнин киэһэ куоластааһын буолуоҕа. Талбан биэриини киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ көрүҥ. Дьэ, дьикти дии. Сыт айылҕабыт хахабыт хирин хытын бренда диэн Хайдах ыт буолуон хөбүй биһиги сахабыт сирэ Онон онно куоластааһын иин буолар эбит. Наһаа интэриэһинэй эбит. Киэһэ көрүөххэ баар эбит. Онон 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Талбан биэриини көрөөрүҥ. Ото Дьулус эйиэхэ ханаағар холобур хаха хирин гер ханнык хыт диэн холобур хайыгыны көр. Это не хадра хин ырахан оҕус вопрос сеп эрээрин булааны мен холбура хакайрын бартын болбакка холбура бэйэм дойдубун ылар булаппа хадра биле дэриэбинэ хата хадра түптэ хытыгар майгынныыр биитэр холбура биле маннык чө бай хайын сиик кыта дуу холбура биле сардааҥҥа уһуктубутун чө бай оннук чыычаахтар ыллылар тыҥ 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 чө бай буолааччыбытта дии Хадра айылҕа көстүүтүттэн киһилэр дии холобур сииктен сепкеттиң түптэ хыта уна хадыр маннык киэҥ алаас хадыр маннык от хыта. Чумпу, чумпу, охсуллубут от сыта Охсуллубут от хыта хадара киһи манны мунтур. Ана хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ хыт төбүккэ ыһыттаах буолар үһү ураты. Оннооҕор буолла таптаһар үрөхтөр киһини ыттарынан билэллэр үһү бэйэтинэн. Ону баарын били кэситэн наһар буппутча. Туох төбүккүнү дьулус. Маннык диэн баар эбит холобура наһаа элбэхтэ били маннык одеколонунан ин туттар буллаххына холобура парфюмунан туттар буллаххына хэп ону буллааны эн буккуйан биһиэххин хөбөбүт ол иһин били өр баайы сулума сылдьар дьон эмиэ баар буолуон сөп эбит ол иһин били холобура парфюму туттубат дьон түргэнник этэргэлы бэйэлэрин аналларын булаллар диэн этэллэр. Сонуннарбыт отто тугу кэпсииллэри, туох дойдубутугар буола турарын барытын биһиги билэ-көрө сылдьыахтаахпыт. Сөп, онон дьэ сонуннары баһаалыста көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ Россияҕа оҥоһуллубут Спутник V диэн коронавирус утары быһыыны докумуон эрэ үлэлэриттэн сылтаан билинэ илик. Бу туһунан тастан үбү киллэрии Россиятааҕы фонда салайааччыта Кирилл Дмитриев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн вакцина бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүтүн туһунан аан дойдуга биллэр-көстөр медицина сурунааллара суруйан тураллар. Итини биирдиилээн дойдулар эмиэ хайҕаабыттар. Ол эрээри аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ вакцинаны толору билинэ илик. Бигэргэтэр түгэнигэр Спутник V вакцина туруоттарбыт Россия олохтооҕо атын да тас дойдуга тахсар кыахтаныа. Өлүөн өрүһү туоруур кыһыҥҥы суол аһылла илигинэн республика коронавируһу утары охсуһар медицина тэрилтэлэригэр тиксэриллиэхтээх кислородтары Төхтүртэн Жатайга диэри ледокол капитан Бородкин, буксир механик Курчатов уонна Жатай биир баржа көмөтүнэн Дьокуускайга аҕаллылар. Сүрбэ 4 тонна таһаҕас ааспыт күннэргэ Хабаровскайтан уонна Нерюнгриттан айаннаан кэлбит. Өссө биир сүрбэ 5 тонна таһаҕастаах массыына бу күннэргэ тиксэриллиэхтээх. Ону эмиэ ледоколлаах баржанан туоратыахтара. Бүлүү автодор иһитиннэрэринэн Алдан өрүһү туоруур учаастакка Хаандыга Мэҥэ Алдан кыһыҥҥы суол арылынна. Манна 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сылдьыахтарын сөп. Бүлүү өрүһүнэн эмиэ сырыы көҥүллэнэн турар. Бу суолунан 4 тоннаҕа эрэ диэри уйуктаах массыыналар айанныахтарын сөп. Арктика районун бары олохтооҕо кэлэр сылтан сэлиэнньэтигэр диэри чэпчэтиилээх авиабилетинэн туһанар буолуоҕа. Маннык кыах республика кэлэр сыллааҕы хааһынатыгар транспорынан сырыы тоҕоостоох буоларыгар үбүлээһин улааппытын суотугар үөскээтэ. Эрдэ субсидиялаах билиэтинэн хүрбөстөргөр диэри ыччат эбэтэр 55-тэртэн үөһэ саастаахтар эрэ туһанар кыахтаахтара. Эһиилгиттэн Арктика районугар пропискалаах дьоҥҥо барыларыгар сааһыттан тутулуга суох маннык чэпчэтии көрүллүөҕэ. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министрэ Владимир Сивцев бэлиэтээбитинэн, кэлэр сылтан сөмөлүөт түһэр былаһааккаларын көрөргө-истэргэ, өрөмүөннүүргэ диэн олохтоох бюджекка ночооту субсидиялааһын сөргүтүллүө. Оччотугар дьону тиэйии-таһыы итиэннэ санрейстэри оҥоруу үлэтэ быыстала суох барыаҕа. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль иитинэн ыытыллыбыт Саха сирин бриллианнара диэн хаар-муус оҥоһук күрэҕэ түмүктэннэ. Быйыл онус төгүлүн ыытыллыбыт үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ уопсай сүрбэттэн тахса маастар уус кытынна. Күрэхтэһии үс түһүмэҕинэн барда. Маастардар хаар, муус итиэннэ кылгас бириэмэ иһигэр кыра муус формалары чочуйан таһаардылар. Муус оҥоһукка Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускайдааҕы художественнай училище уһуйааччыта Николай Петров бастаата. Кини «Пираты Карибского моря» уус-уран киинэ сүрүн дьоруойун кыһан чочуйан таһаарбыт. Напарникпын кытта Максимов Дмитрий кытта бу токкуйда темалар биэрбиттэрэ. Мировой кинематограф диэҥҥэ. Онно бу бастаатыбыт команда. Бу Дмитрий кытта Джек Барабе диэҥҥэ эскизпитин токкуйдааммыт адара воздушный оҕус барсар эбит, муспутугар барсар эбит диэммит кыттыбыппыт. Уонна бастаабыппыттан үөрэбит. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Мамалаах папабар привет тиэрдэбин. Нагыска таптыыбын. Привет терейин. Дьоммор привет. Ийэлээх эбээбэр привет. Барыларыгар үчүгэй кытаанах доруобуйаны. Ситиһиилээх барыларыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Ситиһиилээх күнүнэн. Ийэлэрбин бырааттарбын, ийэлэрбин, ийэбин бырааттарбын аһа ахтабын, таптыыбын. Чугас аймахтарбын, доҕотторбун миигин билэр дьоннору саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туох үчүгэй, дьоллоох доруобай буолуу. Доҕотторбор ситиһиини баҕарабын. Саҥа күнүнэн билэр дьоммор барыларыгар привет тиэрдэбин. Дьоннорбор привет тиэрдэбин. Саҥа күнүнэн вакцинаны ылын, вакцина тохтокуһааны оҥорбот. Биһи бу этэҥҥэ сылдьабыт. Барытыгар свободно киирэ тахха сылдьарга үчүгэй баайа. Тонна главное бэйэҕэ доруобуйа аттылари. Туох баар бары үчүгэйи, доруобуйаны. Махтал эһиэхэ эмиэ ити курдук бииртэн биир кэрэни уонна доруобуйаны биһиги баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит онтон ахсынньы 31 күнүгэр бу саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан сүрдээх интэриэһинэй биэриини бэлэмниир. Маныаха дьэ биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан араас сюжеттары уонна күн доҕоттор бу ахсынньы 31 күнүгэр саҥа күн биэриигэ эһиги кэнсиэр көрүөххүтүн сөп. Ким кэнсиэрин көрүөххүтүн баҕараҕытый биһиги инстаграммытыгар киирэн суруйун утром ВК ол онно саамай элбэхтэ ааттаммыт артыыһы биһиги ыҥырыахпыт уонна бу саҥа дьылы көрсө саҥа күн 2021 сыл эфирин үрдээх үрдүк кэнсиэринэн ырыанан тойугунан биһиги бары тэҥҥэ көрсүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит сыл түмүгэр бука барыта ыытааччылар ахсынньы 31 күнүгэр дьэһигини кытары саҥа сарсыарданы көрсүөхпүт. Себотто күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ эһигиттэн ыйытабыт. Эһиги хаһан эмэ толкуйдаан көрбүккүт доо биһиги дойдубут брендынан ханнык сыт буолуон сөбүй. Манныттан эһиги санааларгытын сарсыардаттан эмиэ суруйан ыыта турун киэһэ оттоманы барытын түмүк курдук куоластааһынынан биһиги талбан биэригэ 7 час 15 мүнтэҕэ көрүөхпүт. Онон өссө биирдэ ыйытабыт дьэ бренд курдук дьэ бу сахабыт сирин сыта диэтэххитинэ эн күндү көрөөччү ханнык сыт диэн этэй баһаалыста суруйан ыыт биһиги ватсаппыт нүөмэригэр өссө биһиэхэ манна илдьит баар сеп ол илдьити ааҕан кэбиһиим дуу ыыппыт дьон кэтэһэн олороллоро буолуо ол курдук Хеттон саҕуһун тоҕуһун сыллардааҕы Саха государственнай университетын талааннаах ыччаттарын ыччаттарын түмпүт сэргэлээх уоттара ырыа үҥкүү ансаабылын кыттыылаахтара бииргэ бу ансаамбылга үҥкүүһүтүнэн сылдьыбыт Российскай Федерация Саха сирин үтүөлээх бырааһын Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕун Варвара Дмитриевна Сыроватскаяны эйигин өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр уонна ол үлэҥ уйгу быйаҥ олоҕо эйиэхэ баҕараллар. Ол туоһут республика тык сүбэтин почетный старейшина үрдүк аатын иҥэрбиттэрэ буоллар киэн туттабыт, махтанабыт дииллэр. 46 сыл тухары ЗАГСаннан 19 884 оҕону күн сирин көрдөрбүт гинеколог быраас билигин даҕаны эмиэ үлэлии сылдьар диэн суруйаллар. Ата күнү көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ биири 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөргүтүн умнуман сүрдээх туһалаах темаҕа ол курдук бүгүн эфир буолуоҕа дьиэни уоту сылааһынан хааччыйыы, сири бас билии туһунан, Уһук Илин сири туһаныы уонна нэһилиэнньэҕэ цифровой социальнай көмө туһунан 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эфирга көрүҥ уонна истиҥ, анааларгытын, ыйытыыларгытын биэриҥ быһа эфирга биһиэхэ. Сээбдьэттон биһиэхэ манна наһаа элбэх илдьиттэр кэлэллэр дии. Түптэ сыта диэн дьулуһу кытары сөбүлэспиттэр. Сааскы тиит мутукчатын сыта диэн суруйаллар. Сааскы мутукча сыта, мутукча сыта диэн элбэхтэ суруйбуттар эбит. Саас били ыам ыйыгар чахчытааҕы мутукча сыта дыргыйарга үрдээх Түптэ сыта охсуллубут от сыта, ардах кэнниттэн айылҕа сыта диэн этэллэр, дьэдьэн сыта диэн суруйбуттар. Чэ маннык курдук араас элбэх илдьиттэр дьэ киирэн аҕай эрэллэр. Национальнай уруһуй түмэлэ фондаҕа бу хараллар экспонаттарын дьон көрүүтүгэр таһаарарга күүскэ ылсан үлэлээн эрэр. Маныаха бу мантан салгыы бииртэн биир экспозицияны таһааран иһиэҕэ. Билигин ол иитинэн бу оонньуур историята диэн быыстапка үлэлиир. Сүрбэһи сүүйэҕэ араас ньыманнан оҥоһуллубут оонньуурдары көрүөххэ сөп. Сиһилии биһиги биирдэлээхпит Нюргиана Егорова кэпсиир. Биллэн турар, Национальнай уруһуй музейын фондатыгар олус элбэх экспонат хараллар. Маныаха музей үлэһиттэрэ бу экспонаттар былыа сыппакка, дьон-сэргэ көрүүтүгэр таҕыстыннар диэн санаанан салайтаран туран, оонньуур устуоруйата диэн ааттаах быыстапканы арыйбыттара. Холобур, дьэ, бу Прокопий Добрынин үлэтин көрөбүт, кини майолика ньыматынан керамическай оҥоһуктарыгар нуучча остуоруйаларын сюжетын көрдөрөр, ол эбэтэр манна кыһыл бэргэһэчээн бөрөнү кытары кэпсэтэ турарын көрөбүт. Онтон дьэ бу биир өттүтүгэр биэһэни сыллардаахха оҥоһуллубут царевич Иван остуоруйата көстөр. Бу икки экспонат ордук дьон интэриэһин тардыан сөп. Ильдус Беркутов колесо обозрения үлэтин 1980, онтон Щелкунчик үлэтин 1994 сыллаахха оҥорбут. Музей үлэһиттэрэ экспонаттары, оонньуурдары мунньуунан өссө сүүрбэһис үйэттэн саҕалаан дьарыктанан барбыттара. Онтон бу маастар үлэлэрэ түмэлгэ бэлэх быһыытынан кэлбиттэр. Быыстапкаҕа сүрүннээн Мсера, Федоскина, Палех, Дымкова, Хахлама, Филимонов ньымаларынан оҥоһуллубут декоративнай-прикладной искусство үлэлэрэ турдулар. Оонньуурдарга норуот өйө-санаата мындыр толкуйа олоҕу көрүүтэ, остуоруйа алыптаах эйгэтигэр тардыһыыта көстөр. Холобур, Вятка таһыгар Дымкова Слободаҕа айыллыбыт туойтан оҥоһуктар нуучча норуотун историятыгар искусство биир хайысхата буолан дьоһуннаах миэстэни ылаллар. Бу Филимоновскай оонньуурдары, бу Дымкова оонньуурдарын уруу туруккаттан бу Россия норуоттарын били туга буоллаҕа дии традициялара кинилэр бу уруу туруккаттан илдьэ кэлбит үгэстэрин үгэстэригэр олоҕураннар бу маннык айымньылар оҥоһуллубуттар. Ол курдук наһаа өрдөтөөҕү буолбатахтар, үксүн бу манна турбут үлэлэр сүрбэһис үйэҕэ оҥоһуллубут айымньылар хайаан даҕаны бу хас биирдии персонаж бэйэ-бэйэтигэр хатыламмат. Онон хас биирдии художник манна бу норуот уус-уран айымньытыгар олоҕуран бэйэтин сюжетын айар. Остуоруйа сюжета үгүс оонньуурдарга көстөр. Манна бааллар Мазай оҕонньор, Үс эһэ, Повариха, Ткачиха, онтон да атын оҕо эрдэхпититтэн сөбүлээн аахпыт остуоруйаларбыт дьоруойдара көстөллөр. Быыстапкаҕа уус-уран оҥоһуктар маастардарын араас ньымаҕа толоруллубут үлэлэрин көрүөххэ сөп. Холобур, Орто Азияҕа маастардар ордук туойтан үлэлииллэр эбит. Ол курдук биһиги маннаттан бу биир үлэни олус сөбүлээтибит. Манна эбээ дьиэтигэр эбиэт диэн ааттаммыт оҥоһукка эмиэ бэйэтэ туспа историялаах сюжеты көрүөххэ сөп. Оонньуур устуоруйата быыстапка тохсунньу 15 күнүгэр диэри үлэлиир. Маны тэҥэ оонньуур тиэмэтин салҕыыр буоллахха, түмэл Саҥа дьылы көрсө харыйа оонньуурун оҥорууга куонкурус биллэрэр. Харыйа оонньууругар биллэриллибит көрүү ахсынньы сүүрбэ күнүгэр диэри ыытыллар бэйэҕит талбыт материалгытыттан 15 сантиметртан үрдүгэ суох оонньууру ыытыахтааххыт. Быйыл Хаарчаана уонна Чолбон сулуһу ыытаргытын күүтэллэр. Холобур, бу былырыын түөрдүнтэн тахса таба оҥоһуллан кэлбитэ. Онуттан кыайыылаахтар биллэн турар наҕарааданы тутуохтара уонна кэлбит оонньуур эрэ барыта түмэл лаглайбыт күөх харыйатын киэргэтиэҕэ. Кыайыылааҕы дьүүллүүр сүбэ быһаарар художниктартан уонна искусствоведтар турар дьүүллүүр сүбэ ол курдук бастакы иккис үһүс степеннээх дипломнарынан наҕараадаланаллар. Онуттан биһиги спонсордарбыт көмөлөрүнэн холобура ханнык эрэ интэриэһинэй үлэ диэн холобура таллахпытына олорго эмиэ холобура приз биэриэхпитин сөп. Саха сирин олохтоохторун, оҕолору, улахан дьону Биһиги конкурспутун сахамузеум.ру сайтка киирэн көрөллөрүгэр, конкурс условияларын кытта билсэллэригэр ыҥырабыт. Нюргана Егорова, Андрей Сивцев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит аптаах алыптаах саҥа дьылы көрсө биһиги биэриибит бу саҥа дьыллааҕы түннүк диэн күрэс биллэрэр. Маныаха сиһилии информацияны эһиги утран ВК диэн тугу инстаграмҥа биһиэни булаҕыт уонна бу коллективка буоллун, дьиэ кэргэҥҥитигэр буоллун, дьиэҕитигэр буоллун билин арааһынайы барытын киэргэтэн оҥороллор дии. Урут өйдүүгүн маннык баар буолааччы били түннүк кытыытыгар баатаннан онно маннык эриэхэлэрин укпут буолааччылар дии. Онтон билигин түннүгү барытын дьон араастаан киэргэтэллэр дии. Аха, ону хаарыскаҕа түһэрэҕит уонна биһиэхэ Инстаграмҥа дирекка ыытаҕа тааккытын, суолгутун, төлөпүөҥҥүт нүөмэрин суруйаргытын умнумаҥ. Уонна биллэн турар, бу маны барытын үлэлэри биһиги таһаарыахпыт, көрүөхпүт, этэргэ опыт атыстаһыахпыт уонна хаҥа дьылы бары бииргэ көрсүөхпүт. Онтон биһиги биир кыайыылааҕы буламмыт, эмиэ үрдээх үчүгэй бэлэҕинэн күндүлүөхпүт уонна бэлэхтиэхпит. Онон бу күрэххэ кыттын сиһилии Утро НВК Саха диэн биһиги биэриибит Инстаграм аккаунугар дирекка тоҥсуйун, суруйун, кыттын. Маны барытын биһиги күөх экранынан көрдөрүөхпүт. Өссө биирдэ хатылыыбыт. Ханна ыытабыт диэтилэри ити диир буолаххытына Утро НВК Саха диэн Инстаграм сыһыарытыгар киирэҥҥит биһиэхэ суруйаарыҥ, хаартыскаларгытын, видеоларгытын ыытаарыҥ дии. Аха, хаартыскалары бу ый 19 эрэ күнүгэр диэри ылабыт. Сеп, күндү көрөөччүлэрбит отто билигин эмиэ биһиги олус наадалаах, туһалаах кэпсэтиини ыытыахпыт. Олохтоох кадры бырамыысыланнаска бырайыак туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолууга Судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Анастасия Позднякова бүгүн биһиги сарсыардааҥы ыалдьыппыт. Анастасия Ивановна үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Хаһыс сылтан бу бырайыак үлэлиирин баһаалыстаамыстан онтон кэпсээн аҕалаа дии. Оттон олохтоох нэһилиэнньэни кадрдары промышленноска диэн проект үлэлээбитэ быйыл бэһис сыла, ол аата 2017 сылтан саҕалаабыппыт. Бастаан ута биэс улахан промышленнай компания бу проекка кыттыбыта. Нерюнгри, Алдан тэрилтэлэрэ, көмүс хостуур, чох хостуур тэрилтэлэр. Ол кэнниттэн бу былырыыҥҥы 2020 сылтан проекпытын тэниттэн тутуу дорожное хаһаайыстыба, транспорт уонна энергетика тэрилтэлэригэр сүбэлэн түһэрсэн үлэлии сылдьабыт. Ол түмүгүнэн бүгүҥҥү быйылгы сылга эмиэ түөрт сүбэлэн түһэристэ. Основном транспортнай тэрилтэлэр Лорпа, Жатайская судоверфь, судоход Колымская судоходная компания диэн уонна судоходная компания Якутск диэн. Ол иһин буллан билиҥҥи кэмҥэ төрдүн үс тэрилтэ бу проекка үлэлиһиттэлэр. Хас киһи бу программанан үлэҕэ киирэн үлэлиир? Оттон 2017 сылтан саҕалаан 33 тыһыынчаттан тахса олохтоох кадрдар бу тэрилтэлэргэ үлэҕэ киирэн үлэлээтилэр. Быйылгы сылга 11 ыйдааҕы түмүкпүтүнэн предварительнай түмүктэнги тоҕус аҥаар тыһыынча киһи үлэҕэ киирдэ. Ол иһиттэн 5600 эдэр ыччат, 35 сааһын туола илик дьоннор, уонна 3300 киһи вахтовай сезоннай үлэҕэ баран үлэлээтилэр. Уонна тыа сириттэн сылдьар дьоннор 2100 киһи буолла. Ата үксүн ханнык компания бу программанан дьон үлэҕаларый? Ордук элбэх Ордук элбэх, оттон, конечно, улахан тэрилтэлэр элбэҕи элбэх киһини алаллар. Ону абсолютный показатель диэтэхпинэ дии, абсолютно улахан, конечно, Алроса буолар. Амай улахан тэрилтэ биһи саха сирбитигэр дии. Ол кэнниттэн Колмар, чох хостуур Нерюнгригэ баар тэрилтэ тыһыынчаттан тахса киһини Южно-Верхоянская горнодобывающая компания диэн 236 киһини ылан олорор, Томпо улууһугар үлэлииллэр. Уонна Арктик Капитал диэн Усянаҕа депутатскайга көмүс хостуур тэрилтэ бу уже эмиэ төрдүс бэһис сылын үлэлии турар компания 457 киһини ылла быйылгы сылга. Ол таһынан Рик Автодор көрдөрүүтэ куһаҕана суох. Якутск Энерго 627 киһини ылла уонна Железные дороги Якутии диэн эмиэ 200 киһини үлэҕэ ылан олохтоох кадрдары үлэлэтэ Наһаа үчүгэй. Дьэ билигин хахабыт сирин олохтоохторо көрөн олороннор, ээ бу биһиги уолбутугар холобур тыа иһигэр буоллун дии, үлэ суох диэн этэбит дии. Маныаха буоллаҕына бу промышленноска эдэр ыччаты угуйар гына кини туохтан хаҕалыктаах? Холобур билигин тыа иһигэр олороллоро буолуо уонна хата наһаа үчүгэй программа баар эбит диэн туохтан хаҕалыыбытый диэн боростойдук өйдөтөн этэр эбит буоллахха хайдаҕый? Оттон билигин бу Үөрэххэ киирэн наада да хайдаҕай бастаан? Оттон бастаан кини үлэ көрдөнүөн наада. Билиҥҥи бу били коронавируһунан сибээстээн биһи онлайн үлэлээппит ыраатта. Хотя улустарга биир очно дьарыктаах буолуу кииннэрэ эмиэ дьону приемныыр. Гынан баран бастатан туран киһи үлэ холобур промышленнай тэрилтэҕэ дуу транспортнай суол тутуутугар уопсайынан үлэ көрдүүр буоллаҕына, кини бу дьарыктаах буолуу кииҥҥэ онлайн интернет порталга киириэн наада. Работа в России диэн Россия үрдүнэн баар биир единый платформа. Ол Работа в России киирин бэйэтин туһунан анкета толорор. Онно ханнык үлэ көрдүүрүн туһунан онно суруйар. Хэп онно кини ханна ханнык улууска олорорунан көрөн, уонна ханнык компанияҕа ханнык идэннэн үлэ көрдүүрүн бу дьарыктаах буолан нэһилиэнньэ инспектора көрөн олорон киниэхэ ханнык вакансия баарын туһунан кэпсиир. Киһи бэйэтэ эмиэ ол единый порталга киирэн холобура Колмарга үлэлиэн баҕарар буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ Колмарга туох идэ үлэһит наадатын эмиэ көрүөн сөп. Онно үөрэхтээх буолуохтаахта хайдаҕый? Үөрэҕэ суох буоллаҕына оттон биһи эмиэ бу проект иһинэн үөрэхтээһин ыытыбыт государственный бюджет суотугар холобура киһиэхэ босхо булар Наһаа үчүгэй эбит. Бу проект саҕаланыаҕыттан 18 сылтан бүгүҥҥү күҥҥэ дылы диэххэ сөп. 2300 киһи үөрэннэ. Курсовой үөрэх. Үлэлиэн бу манна кыттыан баҕаралаахтар ханна сиһилии билсэллэрий? Оттон этим де онлайн портал. Онлайн порталга. Онто офис игин холобура адрес. Хоох, антон улустарга дьарыктаах буолуу кииннэрэ очно бары принимайдылар. Ол иһин бэйэлэрэ эмиэ кэлэн сиһилии инспектортан кэлэн ыйытыахтарын сөп. Эдэр дьоҥҥо өссө туох өйөбүл баар буолан сөбүй? Оттон эмиэ бу проект иһинэн эдэр ыччаты стажировкаҕа диэн программа бар. Ол 35 сааһын толо илик хаҥа үөрэҕи бүтэрбит дуу, или бүтэр курсовой подготовканан бэйэтин идэтин разрядын үрдэппит или бүтэр саҥа идэни ылбыт буоллаҕына, биһи бу ханнык тэрилтэҕэ үлэлиэн баҕатын көрөн уонна ханнык тэрилтэ ылыан сөбүн көрөн ол стажировканы тэрийэбит һэ. Үлэ биэрээччи киниэхэ кыра хамна кыра хамнас орто кээмэйиттэн кырата суох хамнас төлүүр. Ну, минимальный, не ниже минимальной зарплаты диэн да. Он ол таһынан биһи государственный бюджеттен биһи программа государственный программа иһинэн бу эдэр киһиэхэ материальный көмө оҥоробут. Ол көмөбүт 19 тыһыынча кэриҥэ уонна наставникка үлэ биэрээччи холобура наставник киниэхэ иҥэрэр опыттаах үлэһити кини билиитин опытын үллэһиннин эдэр киһини кытта диэн ол наставникка эмиэ эбии материальнай көмө оҥоробут 9 тыһыынчаны ыйга. Ол программабыт үс ыйдаах буолар. Холобура үс ый иһигэр эдэр киһи бэйэтин көрдөрөр, илибеттер ол үлэни үлэлээн көрөн бэйэтигэр барсан барсыбатын эмиэ итог оҥостор булар. Быһаарынар. Быһаарынар, аха, уонна постоянно үлэҕэ хаалар. Илибеттер оттон хүбүлээбэт буоллаҕына дальше эмиэ бэйэтин идэтинэн атын направление хайысхалары көрдөнөр бу. Холобур бу олохтоох кадры бырамыысыланнаска диэн иһиттэххэ хадара биле киһи онно үлэлиир буоллаҕына хадара үрдүк хамнас диэн киһи хараҕар бырамыысыланнаска билигин эдэр ыччат барыҥ, оҕолор үөрэнээччилэр тоҕо куруук бары булгаахтар, экономист, юрист буолуоххуту бырамыысыланнас өттүтүгэр билигин бара сатаан генетеллерди. Билигин оттон ортотунан хамнаһалан көрдөххө эдэр ыччат онно бардаҕына хамнастара үрдүк буолар. Хадара киһи хараҕар оҥорон көрдөҕүнэ онно уһуун баатык олох баран үлэлииллэр ханнара ыраах диэн өйдөбүл киирэр дии. Уонна хамнастара үрдүк диэн ити биһи хепкей диэбит хайдаҕай? Оттон высокодоходный үлэ, конечно, промышленностька, транспортка, дорожное хозяйство, энергетикаҕа буолара биллэр була ди. Ол иһин биһи билиҥҥи кэмҥэ как раз ти ханнык профессиялар, ханнык кадрдар наадалар диэн прогноз оҥоро сылдьабыт. Тэрилтэ хэттэ сүүстэн тахса тэрилтэ бэйэтин потребностын биһиэхэ специальный программаҕа уган, биһи ол прогнозу сыл бүтүүтүгэр дылы оҥоруохтаахпыт полностью Саха сирин үрдүнэн 2022, 2027 сылларга ханнык иделер наадаларын тустарынан да. Ол ону билигин бу предварительно диэн эмиэ сабаҕалаан көрдөххө, ордук, конечно, энергетикаҕа, промышленностька, транспортка иделээх дьоннор наадалар. 190-тан тахха тыһыынча бу алта сылга киһи үлэһит наада дииллэр. Ол ол иһигэр 100-тэн тахха тыһыынча үрдүк үөрэхтээх, оны 90-тан тахса тыһыынча орто үөрэхтээх дьоннор наадалар. Ол иһин эдэр ыччат ол прогнозу хаяндааны көрөн улахан Класска да үөрэнэр оҕолор эрдэттэн профессиональнай ориентация оҥостон ханнык идэ мин дойдубар, мин дьоммор ханнык үлэҕэ киирэммин туһалаах киһи буолуохпун сөбүй диэн көрөхтөрө. Анастасия Ивановна, түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр эмбэйэн баҕа санаа курдук холбура бу холбура оскуола оҕолоро эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар, кинилэргэ туох диэн туһаайан этиэн этэй? Оттон биһи оттон оҕолорго эмиэ профессиональная ориентация диэн өҥө биһи дьарыктаах буолуу кииннэр эмиэ ыыталлар. Биһи элбэх профессияны билиһиннэрэбит оҕолорго даҕаны, эдэр ыччакка даҕаны. Ол иһин туһаайан этиэм этэ, бу олохтоох кадрдар эһиил даҕаны проект салҕанан бара турар. Вес проекка кыттар улахан тэрилтэлэр кытары биһи эбии сөбүлэҥ түһэрсэн дальше үлэлиэхпит. Ол иһин үлэлиэн баҕалаах дьоннору биһи, конечно, ыҥырабыт. Профессиябыт суох, опытпыт суох диэн куттанан тэйэн турбакка, холобура бу программаҕа активно кыттын уонна үлэ үлээх буолуохпутун баҕарабын. Анастасия Ивановна, наһаа үчүгэй барытын өйдөнөр гына саас сааһынан сааһылаан кэпсээбиккэр махтанабыт. Эһиэхэ бары үчүгэйи уонна чахчы даҕаны эдэр ыччат промышленноска диэн тураммыт оттон үлэни үлэ оҥостоннор үөрэ көтүлэлииллэригэр биһиги баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрэбитин салгыыбыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания иһинэн саҥа күн биэри уонна киин куоракка бу кэрэ тигэн таһаарар компания тулалыыр эйгэҕэ харыстабылаахтык сыһыаннаһыы диэн сыаллаах кыттыгас бырайыагын саҕалыыр. Кэрэ компания эко-суумкалары, бахилалары уонна да атын таҥас-сап тигэн таһаарар. Тулалыыр эйгэбитигэр биһи харыстабылаахтык сыһыаннаһыгын диэн туран, Дайа Барашкова бэлэмнээбит сюжетыгар. Үтүө күнү бүгүн киин куоракка илиинэн тигэн таһаарар кэрэ сыахха ыалдьыттыыбыт. Айылҕа харыстабылыгар анаан манна бу хампаанньа эйка суумканы уонна элбэхтик этиллэр бахиланы тигэллэрин көрүөхпүт, билсиэхпит. Кэрэ хампаанньа республикаҕа чэпчэки промышленноһы сайыннарар сыаллаах үлэлээбитэ номнуо онус сыла буолла. Аха, бу пакет таһынан бу биһиги бу маннык бахила многоразовай бахилалары туттуохпутун сөп. Аха, мин холобура бу икки сыл буолла бу маннык бахилалары туттабын. Билигин биирдэ туттуллар бахиланы элбэхтэ туттулларга кубулутан, киһи бэйэтэ тоҕоостоох таҥас материалыттан бахила тиктиэн сөп. Биһиги билигин многоразовый бахилах тыын көрдөрүөхпүт. Ону бу материалбыт биһиэнэ габардин. Кинигэ любой таҥаһылык сөп. Онтон биһиги бу туохпут выкройкабыт 32 сантиметр, бу 35 размердаахха. 16 32. Онно уураммыт быһабыт. Онтон бу туга чохола маннык. Бу биһэттин бүрдүбүт оверлогунан. Онтукабытын тиэрэбит. Ну тиэрэн баран үһэ түтүн резинка илэбит. Аңарын лабыт. Нык онтон онтукабытын маннык ыламмыт тигэбит. Бу уже резинкабыты илибит, уже бахила бэлэм буолла. Пластиковай пакеттар араас материалтан оҥоһуллаллар. 100 сылтан 300 сылга тиийэ сиргэ сытан айылҕаны киртитиэхтэрин сөп. Статистика көрдөрөрүнэн пластиковай бөхтөн сылга 100 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ кыыл сүөл хорумньуну ылар эбит. Икки сыллааҕыта мин Францияҕа бара сылдьыбытым, бэйэм бу үлэбинэн. Аха, бу манна араас дизайнердары кытта үлэлэспитим. Аха, ол таһынан былааны бу мин бу биир ыйга били кэтээн көрбүппүнэн вообще бу французтар хаһан даҕаны пластиковай пакеты туттубаттар эбит. Аха, кырдьах оҕотуттан кырдьаҕаһыгар дылы бары араас матыыптаах били манна сумкалары, таҥастан тигиллибит сумкалары тутта сылдьаллар эбит. Аха, уонна буллаана хас хардыы аайы били айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһан диэн плакаттар ыйанан тураллар. Ону көрөннөр били хайдах даҕаны киһи бу бэйэтэ бу айылҕаны кыракый мусоры даҕаны бөҕү саҕы даҕаны киһи бырахпат гына били үөрэнэр. Ону биһиги оҕолорбут эмиэ биһиги дьоммут бары итинник сыһыаннаһарбыт буоллар айылҕабытыгар улахан үтүөнү оҥоруохпут этэ. Бу былааны билигин биһиги бу маннык сумкалары бэлэмнии сылдьабыт, бу манныкайбыт атыыга барыаҕа. Ону таһынан былааны биһиги бу пандемия гинааһыта нэһилиэнньэҕэ мастер-класстары ыытар буолуохпут суббота уонна өрөбүлгэ. Бу манна былааны бу массыыналарбытын биэрэммит уонна мастердары туруораммыт суббота өрөбүл бу нэһилиэнньэҕэ маннык тигэргэ араас быһыылаах суумкалары тигэргэ үөрэтиэхпит. Билигин биһиги бу эко-суумка диэн тигэргэ көрдөрөөр гынабыт. Обычно холшовай материалтан, ХБ материалтан оҥороллор. Размері боллаана любой болон хеп. Бәғат қайдан бағарар күтіна. Бу биһиэхэ боллаана, бу билиин көрүлдөрүлүбүтэн төрдөн да төрдөн примерно хеп. Оны билиин икки ойоҕа тигебит. Тиген көрдөрүн билиин. Саптарбытын чөбәді быһабыт, онна экосумка бэлэм. Александр Савична бу бүгүнгү олус тухалаах иһитиннэриэн иһин, экскурсиян иһин махтанабыт. Бу курдук отон айылхабыт харысталыгар бэйэҕит сүҥкэн кылааккын уура сылдьаргыт олус кэрэхсэбиллээх. Эйиэхэ бары ситиһиини үтүөнү кэрэни баҕарабын. Эйиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук айылхабытыгар, тулалыыр эйгэбитигэр харыстабылаахтык сыһыаннаһыахайыҥ, бэйэбит бу курдук эко-суумкалары тиктэн хайа баҕар киһи илдьэ сылдьан сөп. Тэҥҥэ буолуҥ. Өтөтөгүлүтүө сарынан күнү көрөөччүлэр бит киин куоракка 9 час 1 мүнүүтэ махтанабыт биһигини кытта бу саҥа күнү уруйдуой халы көрсөргүтүгэр биһиги үөрэ көтө эйханан өссө даҕаны үлэлиибит хасын эмиэ биһиги бииргэ буолуохпут. Оннуга хадара понедельник тиийэн кэлбитэ киһи хадара ис иһиттэн астынар, үөрэр, хара үлэ көстүү өргүөрүттэн киһи наһаа ханы-ханы астынар үөрэр. Онон дьотон понедельник саҥа нэдиэлэ саҕаланна, сарсыардаттан тыыллаҥнаан, үөрэн-көтөн уһуктуҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Биһиэхэ манна то бүгүн Талбан биэриигэ биһи каналбытыгар наһаа интэриэһинэй кэпсэтии буолаары турар. Ол курдук Сахабыт сирин сыта диэн бренд диэҥҥэ дьэ эһиги ханнык ыты этиэххит этэ диэҥҥэ манна наһаа элбэх илдьиттэр кэлбиттэр һэ дьулус көрүөххэ эрэ. Түптэ ыта ыам ыйыгар наһаа үчүгэй буолааччы киһи барыта ыраастанар диэн этэллэр. Бу дойдубут араас регионнарын бренд оҥостор сыттарын парфюмерия оҥорон таһаарар проект баар буолбут сөп. Онон аан дьэ биһиги кыттыахпытын сөп дуо диэн ыйытыы турар дии. Кыттар буллахпытына биһиги бу Сахабыт сирэ хайдах ыттаах буолуохтааҕый, ханнык тылы сыты эһиги талаҕытый диэн бу биһиги ыйытабыт эһигиттэн. Билигин эһиги эмиэ санааларгытын суруйаргытын биһиги көрөбүт. Уонна киэһэ эмиэ Талбан биэрэгэ суруйаарын күнү доҕоттор. Быһа эфиргэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ. Аха, маны биир эмиэ интириэһинэй кэлбит өскөтүн үксэ ньургуһун, мутукча сыта ардах бүппүтүн кэннэ тахсар сибиэһэй салгын диэбитэ буоллахтарына, дьон балык сыта диэн эмиэ этэллэр эбит сэр. Балык сыта диэҥҥэ туох диэханыгыный? Балык ыта чахчы даҕаны били сибиэһэй хобо ыта били олох илимнии дьаҥын били шө бай маны күөл хытты уонна балык ыта эмиэ Ханнык кыайа диэханыгыный хайаан көрүөх карача. Ханнык хыты кыайа диэханыгыный? Уопсай уопсай хайыххынаада холобура хака эрэ хайын, хака эрэ кыһын, хака эрэ күһүн иин диэн курдук биле. Холобура күһүн саха сирэ күһүн була туох хыта кэлэрий? Механик хадара арда хыта булуо дии, хырдык ыраас сип-сибиэһэй халгын. Мин була түптэ хата хадара кыайара буо диһаныбын. Түптэ хатынан хахалар биһиги ыраастанабыт. Түптэ хата тыа хиригер эмиэ чугас. Биллэн турар кытын эмиэ холобура бар. Мин неделя ахсын уматабын дии. Кытыаны. Да, ханна? Аты жиэбэр да ханна батып. Түй да. Киһи маны кырасыныахта, уна дьиэтин эмиэ бу сыт таһаарар. Кадар миэхэ маны хайыҥҥы кэм кэллэ дии, дружба тыаһа хассырдаттан устуруус түптэ хата ынахтар ханырыраахтан маҥыраһаллара эн хадара наһаа үчүгэй харахпытыгар уонна мата хыппытыгар даҕаны хадара ол кэллэ. Сепотот салгыы барабыт. 12 час 15 минута күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ биэриини көрүҥ сүрдээх диэн туһалаах темаҕа Бүгүн быһа эфиргэ кэпсэтиэхтэрэ дьиэни-уоту сылааһынан хааччыйыы итиэннэ сири бас билии туһунан, Уһук Илин сири туһаныы уонна нэһилиэнньэҕэ цифровой социальнай көмө туһунан 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги эрэ ханаалбытыгар быһа эфиргэ бэйэҕит ыйытыыларгытын эмиэ биэрэргэ бэлэм сылдьыҥ. Оннук. Сеп, отон биһиги салгыы баран иһэрэй буоллахпытына күндү көрөөччүлэрбит Аптаах, алыптаах хаҥа дьылы көрсө диэн онто биһиги эһиэхэ биллэриилээхпит. Дьон эргэ оттон номнуо дьиэлэрин киэргэтэн хаҕалаан эрэллэр. Дьэ хадара Инстаграм хитимигэр буоллун, интернет эйгэтигэр да киирэн көрдөххө, дьон харыйаларын номнуо туруоран хаҕалаабыттар эбит. Хадара били наһаа үчүгэй харыйалар. Дьэ холобура били хороҕор бу маннык эмиэ харыйалар баар буолаллар, хороҕор була арааһынайдык бартын. Кыра гирляндаларынан харыйаны маннык эргитэн киэргэтэн кэбиһэлэрэ наһаа үчүгэй көстөр эбит. көрөбүт. Били оҕо эрдэҕинэ садьаан били биһи көрөөччүбүт один дома диэҥҥэ маннык улхуун дулхан харыйалар оннукка майгынныыр Саахай харыйалар. уоттаах, гирляндалаах игин диэн дии. Шөй. Ото түннүктэрин дьон билигин эһиги киэргэтиэххитин наада. Һэ бити били кыайыы кэмигэр биле ыам ыйын тохсус күнүгэр киэргэппиттэрэ дьон бар түннүктэрин. Онто билигин хаҥа дьыллааҕы темаҕа эһиги киэргэтин түннүктэргитин диэн ыҥырабыт. Маны биһиги бары күөх экранынан көрүөхпүт. Ханна ыытабытый бу хаартыскаларбытын диирэй буоллаххытына эһиги утро НВК Саха диэн хурунан кэбиһиҥ эрэ билигин киэргэтэн баҕар хаҕалыаххыт өрөбүллэргэ онно утро НВК Саха диигит онно написать диэн бодорооболорум бу мин түннүгүм хаартыскатын ыытабын. Хаартыскалары бу ый 19 күнүгэр диэри ыыта биһиги тутабыт сеп онон нүөмэргитин эмиэ хуруйаргытын аакытын суолгутун хуруйаргытын умнумаҥ. Оннук. Уонна то кыайыылааҕы биһиги биллэн турар сүрдээх үчүгэй бирииһинэн күндүлүөхпүт, бэлэхтиэхпит уонна бу бес бастыҥ үлэни биһиги эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Онон кыттыыны ылын диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон билигин күн-дьыл туругун эһиэхэ таһаарабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 31-33 градус тымныы, илин эҥээр 31-38, соҕуруу улуустарга хүрбэ 7 хүрбэ 9, Бүлүү бөлөх улуустарга 35-37, Өлүөнэ алын тардыытынан 38 4-1, арҕаа улуустарга 31-36, Халыма Индигир улуустарга 13-31 градус тымныы, Дьааҥыга 34-4-3, Хотугулуу арҕаа улуустарга 36-4-2 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704,8 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куоракка сүрбэ 5, сүрбэ 7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Онтон республика сүрүн соруннара тугу биһиэхэ кэпсииллэри саҥа нэдиэлэҕэ, бэнидиэлликкэ ону хайаан даҕаны истиэххэ уонна көрүөххэ. Эфирге хонуннар студияға Оксана Устинова үлелиибин үтүө сардан. Республикаҕа коронавируһунан ыалдьыы көрдөрүүтэ намтаан, хааччахтыыр миэрэлэри сымнаттылар. Бу туһунан суһал ыстаап брифинин кэмигэр Ил Дархан иһитиннэрдэ. Былаас, общество уонна бизнес бары бииргэ санитарнай ирдэбили тутуһан, нэһилиэнньэ вакцина ылан, ыарыы көрдөрүүтэ намтаата диэн Айсен Николаев бэлиэтээн эттэ. Мантан сиэттэрэн атыы-эргиэн кииннэригэр үлэлиир рестораннар, кафелар сарсыарда алтаттан киэһэ 11 чааска диэри үлэлиэхтэрин сөп буолла. Ити эрээри биир остуолга уонтан элбэх киһи олоруо, кафе иһигэр дьон ахсаана сүүһү куоһарыа суохтаах. Онтон киинэ театрдарыгар, култуура дьиэлэригэр, театрдарга олорор миэстэ 70 бырыһыан туолуон сөп. Авиация быраабылатыгар уларытыы киллэриллэн республика 36 нэһилиэнньэлээх пуунугар аан икки сөмөлүөтүнэн 124 тонна кэриҥэ социальнай суолталаах таһаҕаһы тиксэрдилэр. Бу туһунан Арктика сайдыытын уонна Саха сирин норуоттарын дьыалаларыгар министр солбуйааччы Сергей Неустроев Арктикаҕа дьоҕус авиация сайдыыта диэн норуоттар икки ардыларынааҕы семинар кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук олохтоохтор бүтэһик 30 сылга бастакытын балаҕан ыйыгар уонна алтынньыга аһы-үөлү чэпчэки сыанаҕа атыылаһар кыахтаммыттара. Бэлиэтээн эттэххэ, республика сирин-уотун аҥарын кэриэтэ Арктикаҕа киирэр, ол эбэтэр балтараа мөлүйүөн квадратный километр. Киин куорат Гагаринскай уокуругар бу ыйга саҥа 204 миэстэлээх уһуйааны тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Эбиэк күн бүгүн 95 бырыһыана бэлэм, ис өттүгэр кырааскалыыр, сууйар, сотор үлэ хаалан турар. Итини тэҥэ тустаах үлэһиттэр билигин миэбэли таҥаллар. Ас астыыр хоһу толору оборудованиенан хааччыйбыттар, 12 бөлөхтөөх уһуйааны Демография национальный бырайыак иитинэн туталлар. Демография проегынан Новопортовской кварталга 204 миэстэлээх оҕо саада тутулла турар. 12 оҕо группата баар буолар. Строительно-монтажный үлэлэр бара тураллар. Саҥа дьыл иннигэр тутуохтаахпыт. Бохсунньуга Саха сирин олохтоохторо Саҥа дьыллааҕы харыйаны ойуурга тахсан бэйэлэрэ кэрдэр кыахтаныахтара. Экология министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн Саҥа дьыллааҕы харыйаны ыраастаныахтаах эрэ ойуурга тахсан кэрдиэххэ сөп буолуо. Ол курдук манна минерализованнай балаһа, суол кытыыта, уот баҕаната тардыллар учаастага киирдэ. Биэдэмсибэҕэ иһитиннэрбиттэринэн, бу айылҕаҕа хоромньуну таһаарбат, кэрдибит харыйаҕын бэйэҥ дьиэҕэр эрэ туруоруохтааххын, атыылыыр бобуллар. Бу ыйга Саха сирин олохтоохторо Саҥа дьыллааҕы елканы бэйэлэрэ кэрдэр бырааптаныахтара. Маныаха чугастааҕы лесничествоны кытта дуогабар түһэрсиэххэ наада. Мас сыаната уһунуттан тутулуктаах, ол курдук 45 солкуобайтан 266 солкуобайга тиийэ буолуоҕа. Өскөтүн маһы анал көҥүлэ суох кэртэххэ, биир тыһыынчаҕа тиийэ ыстараап буолуон сөп. Маны таһынан хоромньу 5 тыһыынчаттан таҕыстаҕына, холуобунай дьыала көбүтүллүөн эмиэ сөп. Улуу Хотугу экспедицияҕа кыттыбыт суудуна үкчү киэбин Петрозаводскайтан Дьокуускайга аҕалыахтара. Суудунаны Жатайдааҕы техникумҥа биэриэхтэрэ. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко иһитиннэрдэ. Саантан эттэххэ, Якутск диэн суудунаны 10 ахсыс үйэтээҕи чертеһунан 2016 сыллаах оҥорон, Первый диэн историческай киинэ устубуттара. Бу кэмҥэ сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Махтал биһиги биирдэлээхтэрбитигэр хас күн ахсын сонуннары биһиги биирдибитигэр көрүҥ уонна 10 чааска эмиэ баар буолуоҕа. Бэт интэриэһинэй сонуну кэпсээтилэр ди биир миэстэ биэрэллэр эбит эн харыйаны бараҥын бэйэҥ кэрдиэххин сөп эбит атыылаабаккын кимиэхэ даҕаны бэйэҕэр оттон кэрдэн бараҥын дьиэҕэр туруоруоххун сөп. Эн ханыаххар хайдаҕа искусственный харыйа ордукту биитэр итинник дьиҥнээҕи кэрдэрду. Мин ханыахпар искусственный ордук холбор хас сыл аайы бары биирдии харыйаны кэттэхпинэ ойуурбут таҕаны Ото хаалбата куттала суох буолуо диэн айылҕа министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Ото буоллун, хата оннук чахчы бартын үөрдэн көрөн этэллэр буллаа ди. Эрээри мин тус санаам оннук холбор биһи искусственный харыйаны хайдах таларга биһиги үөрэппиппит ити ааспыт биэриибитигэр сюжетка хайаан даҕаны сертификаттаах буолуохтаах өскөтүн холобура араас ити инстаграмнартан уонна холобур ырыынактан иҥин ылары хадэрми туттунун диэн хүбэлиэм бэм тус бэм ханаабынан хэп уонна холобура маҕаһыыннарга киирэн бараҥыт бу харыйаҕа баһаартан бу үчүгэй диэн сертификат баар дуу диэн ыйытаҕат баар буллаҕына куттамакка тылыһыктын сөп гирлянданы таларга эмиэ болҕомтолоох буолаарыҥ бу биһиги кэпсээбиппитин тутуһаарын Ото мин тыыннаах харыйаны туруоруом этэ хата барыта туох буолан хааллаҕа хадара оҕо хааһанатар наһаа үчүгэй диэн. Билиҥҥи үйэҕэ тугу барыта оҥороллор, тугу барытын оҥороллор, тойтакына ол холобура искусственный да харыйан үрдээх үчүгэй билим аннык олор дьиҥнээх курдук хытар оһох буолар. Анаан Чото эһиги эмиэ манна туох ханаалааххыт эмиэ бартын суруйан ыытаарыҥ, билигин салгыы эһиэхэ анаан гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр. Эрдэ былааннаабыт дьыалаҕын кэмигэр бүтэрэриҥ ордук. Ону-маны уһанан чугас дьоҥҥун үөрдүөххүн сөп. Оҕус. Үлэҕэ күүскэ баттатан санааҥ, онооҥ ыараабыт. Чугас дьонуҥ эйигин өйдөөбөт курдуктар. Ол да буоллар туруоруммут соруккун ситиһиэҥ. Игирэлэр. Нэдиэлэ уустуктук саҕаланыа. Үгүстүк мунаахсыйан ылыаҕыҥ. Уһуну-киэҥи санаан, саҥа дьыаланы ылсыаххын сөп. Араак. Саҥа нэдиэлэҕэ улахан соруктардааххын. Сөпкө дьаһаннаххына барыта табыллыа. Үөрүнньэҥ, судургу майгыҥ өрүү дьону тардар. Хахай. Саҥа иэйии, быстах билсиһии өйгүн-сүрэххин сүүйүөн сөп. Ити турук санаабыккын ситиһэргэр, сонун саҥа дьыаланы ылсаргар төһүү буолуоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэр. Ситиһиилээх кэм. Баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус. Туора дьону истимэ, бэйэҕэр эрэ эрэн. Ыйааһын. Өрө күүрүүлээх нэдиэлэ үүммүт. Омос көрдөххө, тугун да табыллыбат, кыаллыбат курдук. Санааҕын түһэрбэххэ, иннин диэки баран ис. Скорпион. Олус көхтөөх уонна ситиһиилээх нэдиэлэ. Инникигин эрдэттэн былаанныырыҥ ордук, ыраах айан ситиһиилээх буолуоҕа. Охчут. Тапталлааххын кытта сатаспакка, санааҕа ылларбыккын. Харчыга болҕомтолоох буол. Сулумахтар икки саҥаргытын көрсүөххүтүн сөп. Чубуку. Үлэҕэр-хамнаскар өйдөспөт түгэн тахсыаҕа. Бэйэҕин кэтэн, санааларгын сааһылаа. Күрүлгэн. Аһары үлэннэн үлүһүйэн доруобуйаҕын умнубуккун. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан сэргэхсий. Дьол кыраттан турарын умнума. Балыктар. Саҥа малы-салы атыылаһарга табыгастаах күн. Уруккуттан былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ хорсун санаа эрэ наада. Курдук сулустарбыт сүбэлэрин ылынаңҥыт эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах уонна табыллыннын санаа хоту барыта аастын диэн ыҥырабыт. Оннук. Себоттон олоҥхо декадатын иитинэн Петр Афанасьев Хардаҕастай Бэргэн олоҥхотун оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрэ толордулар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Былыргы дьыллар барылара мындаагыр орокку кэмнэр улаҕаа төр быһыйгы быһыылаах күүстээххэ көрүҥнээх саха кинэ киһи кэнэ киллэҕэ Лөкөйбөх оҕонньор алаһа баран дьэ аҕа баһылыга буолан олорбута эбитэ үһү. Үөһээ Бүлүүтээҕи Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатын Чөмчүүнэ фольклорнай ансаамбыла, Ньурба олоҥхоһута Петр Степанович Афанасьев Хардаҕастай Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыыны толордулар. Далай акаары мин тугу этэрбин истэн көрөн турара хаһан истибиккини көрбүккүнүй аллараа дойду дьоно орто дойду дьахтарын ойох ылан оҕо уруу төрөтөн ыал күүс буолан олорбуттарын манна күнүн сириттэн сүтүөх киһи айаннаан иһэн түбэһэ көрөн тыҥҥын салҕаатым үйэҕин уһаттым аҕалбыт кыыскын аллараа дойдугуттан таһаара биэрэ оҕус эдьиийдээтэр эдьиийин этэр тылын иһит Күрүс көйлэһис гына да бэйти бэйтинэн буолар, сэмин сибэргин тон көнөн, тоҕо тэн тиийэн бокой киэрбэккэ, ҥаар кырыытыттан батары түстэ. Ити курдук икки дойду бэртэрэ 30 күн мэлдьи охсубуттар. Ол суу хаардаҕаста бэргэн охсоро уора барбыт. Тэбэрэ тэлмэринспит. Абааһы уола кэдэрин ньиэрэ сүзөрунура элбээбит турыалаахтан хорнаабыт, аттаан дьарбастаабыт. Айыы бухтыгар кыырбыт эбэттэр эбэртиттэн абааһы уола ситэ баттаан ала үүнүнү өлөн кэйиспит. Сүллэр сүрэҕин таалар быарын көрүөх бэтэрээт хостуу тардан хааннарын сииннэрин үрдэлэрин ааһан иһэр. Қара суордарга илиитин таһынан илген кээсте. Күрүөх бэтэрээт түгэр этин сиин ыйыһыаға оҥоро күн күдэнин гынна. Эчики эчики эн курдук ынырык дьүһүннээх киһидээни көрбөтөҕүм үйэ буолла. Икки харахпар көстүмэ киэр буолабыз. Хардаҕаста берген кэллэҕинэ киэҥ айдаан сон судул буолуо. Бута бута бутака! Бухатыыр киэни мургуннааҕа, киһи киэни кэригиллээҕэ, хардаҕастай берген бултаан алтаан кэллэҕинэ, эппит тылбын этэр, сончо сурукпун тылырар. Балтылааты балтын кылаан кобарахсыны ойохылан илдьи бардым. Оны истэн айоо барахсан хааны сиинэ анчанна хаҥан жабыжыта хаас хараан диэки хаанньар тарта, уҥа жабыжыта уҥа диэки умсутарта. Арыылаах алаан анараа саҕатыгар аһыы сылдьар миинэн миҥэтин көлүнэр көлөтүн торохо сэлииннэн тутан таһааран тойон сиргитигэр тоҕус төгүл туомтуу баайда. Дьэ биэбэйим, дьэ биэбэйим. Чөмчүүнэ фольклорнай ансамблы Марианна Владимировна Хобусарова салайар. Фольклор кылааһын үөрэнээччилэрэ бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ маҥнайгы уонна иккис уонна төрдүс класс оҕолоро кэлэннэр кытыннылар. Олоҥхону оҕо элбэхтэ иһиттэҕинэ уонна көрдөҕүнэ бу оҕо олоҥхотун тыла кыраһыабай уонна ырыатын тыла дьоҥҥо тиийимтиэ буолар. Олоҥхо ыһыаҕын иитинэн оҕо искусство оскуолатын үөрэнээччилэрэ хардаҕастай бэргэн олоҥхо дьоруойдарын төрөппүттэринээн куукула гына оҥорбуттар. Чулкион баата тэбэтэ. Бастаан форматын оҥорбута, потом иккис иккистээн эми чулкийукпута. Онна харайан уруһуйдаабыппыт. Бу маннык баттаҕын ат кутуругунан оҥорбуппут. Оны бу бу мантыкатын. Уонна бу таҥаһан иин оҥорбуппут. Бу мен оҥорбут куукулам хаан белесей мөҥүрүүр бөҕө диэн олоҥхотто сылдьар. Кини куһаҕан уонна то элбэх бухатыырдары кытары охсуһар. Мин буоллаҕына туох маны эдьиийбин кытары оҥосубутум. Аналахчын айылартан билбестері болар. Кини кини үксүн үксүн хатын маскаларар. Таға парик. Хабы мен кырасыл жибытты. Мамаман тугоңор бута. Олоҥхону истэр киһи толордук иһиттэҕинэ, икки полушарията үлэлээтэҕинэ бу оҕо олоҥхону дьоҥҥо үчүгэйдик тириэрдэр уонна олоҥхотун тылын өйдүүр уонна ырыатын эмиэ ис иһиттэн таһаарар буолар эбит. Ол аата кини бэйэтин бу тугу толорорун персонаһын өйдөөтөҕүнэ, геройун өйдөөтөҕүнэ кини үчүгэйдик олоҥхотун олоҥхолуур. Оҕолор кыра эрдэхтэриттэн өбүгэлэрин үтүө үгэстэригэр уһуйуллаллар, сахалыы тыыннаах эйгэҕэ сыста үөрэнэллэр. Кэлэр сылга буолар Олоҥхо ыһыаҕар эдэрдиин кырдьаҕастыын бары бэлэмнэнэллэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Үтүө сарнан сетигэр күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыытабыт. Сепдьэ күндү көрөөччүлэрбит өйүүн, ол эбэтэр ахсынньы ахсыс тохсус күннэригэр эһигини Олоҥхо театра бу киэһэ алта аҥаар чаастан Өлүөхүмэ аатырбыт олоҥхоһута, норуот ырыаһыта, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Михаил Терентьевич Раборин Кумаров уоттаах болот оонньуурдаах улуу дарын бухатыыр олоҥхотун испиктээкилгэ ыҥырар. Бу туһунан биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Маныаха отто биһиэхэ анаан-минээн Олоҥхо театрын артыыстара кэлэн олороллор Наталья Корякина уонна Владимир Михалев. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Кэпсэтиибитигэр киириэхпит эрэ билигин кылгас видеоны болҕойуҥ. Олоҥхо театра ахсынньы ахсыс тохсус күннэригэр олоҥхоһут, норуот ырыаһыта, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Михаил Терентьевич Кумаров уоттаах болот оонньуурдаах Улуу Дарын бухатыыр олоҥхотунан испиктээкил премьератыгар ыҥырабыт. Дьэ, ити туһунан биһиги билигин кэпсэтэбит, өстөгүл үтүө сардынан. Дьэ, бастатан туран бу ким идеята, режиссер кимий? Биһиги учуталбыт сценическое движение биһи Арктикатааҕы государственный институту бүтэрбиппит Володялын. Володя миигиттэн быдан балыс уол буллади, быраатым курдук киһи. Мин оттон бэйэм туспунан кыратык кэсээдэхэ Олоҥхо театры үлэлээбитим номно 11 сылыгар барда. Учууталбыт Мария Маркеловна сценическое движение учутала. Кини уруккаттан даҕаны били стадионнай тохторго үлэлиир этэ. Ол онно элбэх билэмиэ туруоруулаах студенческай спектакльлардаах. Онно бу маҥнайгытын холонуута буолар Олоҥхо театрыгар били режиссер киһи быһыытынан туруоруута. Сүрдээх диэн интэриэһинэй. Декорациятын ким Михаил Егоров оҥордо. Эмиэ хайдах эрэ интэриэһинэй баай били араас лодка да буолар, туох даҕаны били ураһа да буолар, чэ кэлэн көрөөрүн. Оннуттан Андрей Савич Борисов художественный руководитель быт, постановщик спектакль бир кини хайыр биле көрөр. Вот, онно сөким Сардана Симоновна художник по костюмам үлэлэстэ. Эмэ сүрдээх интэриэһинэй костюмнар. Оннуттан икки составынан оонньуубут дии. Ахсыс ахсыс күҥҥэ ахсыска Анастасия Алексеева оонньуур уонна Дмитрий Хаютанов. Тохсуска буоллаҕына биһи состав оонньуубут. Тоҕо инник хайыллары икки состав гыналлары? Тоти Гастролга эн барарга табыгастаах буоллун гына да Питер хайда. Бу ковиднан хибэстээн им буоло, устунан инник онна биле тойук диэн туох булаа ди биле Куолас ол иһин мантан ала тахин бир икки составынан үлэлиирбит боло. Владимир баһаста же бэйэҥ тускунан Мин боллаана тати олоҥхоһут Терентьевич Кумаров дойдуттан жабын эме мелөхмөбүн кини ити биһи олох ытыктабыллаах олоҥхоппут буолар. Дьэ кини спектаклигэр кини олоҥхотугар боллааны бу спектакль спектакль туруутугар миэхэ улахан оруолу анаабыттара ити улуударын бухатыыр ребятин уонна иккис бастакы состав буоллаҕынан онньуурбар онно олоҥхоһуту толоробун ди олоҥхону барытын кэпсээн хайаан диэби курдук э мен булаана эмиэ бэйэм Арктиканы бүтэр Арктикатааҕы государственный институту бүтэрбитим уонна олоҥхо театрыгар үлэлээбитим 4 сыла дьиҥэр. Ону буллаҕынан биир сыл армия баран кэлбитим бу соторутааҕыта. Аны иккиэн дьикти баҕайытык быйыл бу бу күһүн мин хаҥардыы биле кини хаҥа армияттан кэллэ мин була хаҥа иккис оҕобун биле по уходу олорон иккиэн таҕыстахпыт үлэбитигэр ону ахтыбытча хайдах эрэ Мария Маркеловна түгэнинэн туһанан улахан махталбытын тиэрдэрдэбит маннык биле утаппытча диэбит курдук оруол улахан оруолга тиксэрбит биһиэхэ туох булаа сүрдээх ыйааһыннаах. Аны оллаана армия хартахпынан ити олоҥхо ыһыаҕа буолбута диэлиэхмэ бар. Онно оллаанан мин долгуйу бөҕөтө дьэ олоҥхо ыһыаҕын хотуттум, көтүттүм диэммин, дойдубар барбатым диэммин. Ону ити уруумна хайдара олох хуруллан кэлбит курдук бу олоҥхо ыһыаҕа көһө албыта дии. Бу быйылгыга. Ону кэлбиппин кэннэ үчүгэй баайдык ити. Бу олоҥхоннон үчүгэй площадной спектакль турарбыттара. Ол аата бу Улуу Дарын олоҥхо ыһыаҕар Өлүөхүмэҕэ көстүбүтэ. Площадной вариана. Ото сценаҕа билин дьэ турар. Билин сценаҕа дьэ турар. Сөп, онтон спектакльге биһиги кимнээҕи көрүөхпүтүй? Өссө ханнык артыыстар баар буолалларый? Онтон Олоҥхо театрын Олоҥхо театра осынан биле эдэр диэ. Но артыстара бары эдэр баҕайылар. Онно биле киинэҕэ элбэх баайдык оонньууллар, уже биллэн эрэбит диэххэ. Онтон Гаврил Менкәреп кэлэн көрөөрүн анар интэриэһинэй образтаах. Билигин даҕаны били секрет диэби курдук диэ. Олоҥхо театрын артыстара бары баарбыт. Спектакльга. Ольга Дорофеева атаролугар сылдьар. Байбал Колесов. Байбал Колесов. Ото артыстарга хайдаҕа итинник оруол ылар диэн маннык хим биир холобур хүрүн оруол ыларга билер режиссертан наха тутулуктаабылы инне хайдаҕа долгутулаах бөҕө оллар о хайдаха бит оллар распределение им болар боллаҕына хайдара биле долгуяан хим биир хим биир хас биирдии артыыс биле оруолланыан баҕарар буллаа но ол да буоллар кыра ролу биле хайаабаккаҕын хим биир сирбэккэҕин да мин холобур кыра роллары хөбүлүүбүн киһи биле элбэх үлэлиир онно туга онно биле более долгуйбаккын еген главный роль булаҕына дьэ олох туох баай болар. Ата биле этен турардаахтар нет маленьких да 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 есть маленькие актеры диэн. Онтон Олоҥхо театра билигин бу норуоттар доҕорлорун киинигэр бар дии. Онно буолар, уонна билет сыаната төһөнүй? 5 мөһөктөн 9 мөһөк кылы буолар. Биһи улаханна хаялар. Аха, это администрация. Ити өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕорлорун онно буолар да? Онно буолар, аха. Алтан арчаст. Ону те театральный туохха төһө бэлэмиитини диэн ыйдах. Холобура биһиги онно концерттэригин эрэ көрбүт буолахпыт дии. Онто тинне олоҥхону көрөр хайдаҕайына хайда уларыталлар герген хайдаҕай. Ото били киэҥ акустиката генеһи күс кылык. Биһи ити иннинэ хаха театр өрөлөлүһөр тахпыт дии. Рутун аны қас икки хыл болла хулаах каспит. Аха, икки хыл болла. Хайдагары үйөрүнэн хааллыбыт, дьэтиэн хааллыбыт, сүрдээх диэн биле чахчы биле былыргы хоҕус здание булла ди, но Кулаковскай атын ин сүгэр болан биһи сүрдээҕин ытыктыыбыт ити тугу зданияны. Онна, конечно, Саха театрыгар уота күһэ тиийбэт тиһаныбын, но ол да боллар театр тугар акустиката үнсүй. Энергетикатынан оҕолорун чөбаадык ылынна диэхэ. Аха, биһигини чөбаадык ылынна. Сөп. Онтон биһиги бу ахсынньы ахсыс ахсыс күннэргэр көрүөхпүт. Онтон инникитин холбура гастрол улуустарынан иин диэн хайдаҕа ититтүгэр былааннар бааллар дуу, уонна бу ахсынньы күн ахсыс тохсус күннэр көрөн баран өссө инникитин эмиэ көрдөрөргүт буолуо дии. Эбэтэр. Пока биллибэт ол чаҕан булан билин ахсыс тохсус чыгыла бастаан турурулан көрдөрүллүөн наада булла. Онтон ол кэнниттэн дьэ уже гастрол оннук маннык халгыытын биирдэ Атын түгэннэн туһанан биле үһэ бүлүгө барабыт дии. Аха, 16-тан 19 чыгылаға диэри. Аны үһэ бүлү онно бүлү бээтин тухтарыгар, центрдарыгар, онно кэлэҥҥит ала булкун спектаклин көрүөххүтүн сөп. Себото бу улуу дарын диэни биһиги боллаҕына хас саастаах киһи диэн өйдүөн хөбү. Холобур кыра оҕо өйдүөн хөптө. Бэҕэ танаҕытына. Мен этиннэх эһэхэ вопроһунан ыйдабын. Эһэ бэҕэт олоҥхо театр хажыбыккыт. Мин хажыбытым холобура ханнык спектакльларга? Удаҕан кыргыттар. Удаҕан кыргыттар диэн наһаа үчүгэй спектакль мин көрбүтүм. Итиэннэ таптал диэн таптал таптал талдыта диэн эмиэ үрдээх үчүгэй биле бу Саха театрыгар турбут спектакльлары мин көрбүтүм. Наһаа үчүгэй спектакль. Ол иһин биле наар ыйытыы хайыллар биле оҕолор көрөллөр дуһуох өйдүөхтэрэ дуһуох диэн. Онуоха туох Олоҥхо театрын биле бары биир киһи олорон ара олоҥхолуур диһаныллар. Туох оҕус нуччалай тахха таска оҕус ин диһаныллар быһалаах диһаныллар. Хоох оннук болбатах олох молодежнай, современный кытта биле түҥ былыргы иккен маннык синтезтаммыт туга болар театра болар хэп. Бу билиҥҥи бириэмэ театра диһаныбын, онно биле хайдан аҕай эрэр. Онно оҕолор даҕаны улахан да дьон как бы ылынар хастаахтаҕына. Чахчы холобура мен хиджарбар эмиэ олус элбэх биле эдэр ыччат залга тоҕура мустубут этэ. Уонна та эмиэ биле холобура спектакль бэйэтэ уота күүһэ этэргэлы биле уларыйан иһэрэ уонна тон холобура турурааччы режиссер эмиэ үрдээх үчүгдүк биле бэйэтэ этэн. Өссө ханныгара туохха эдэрдиэр чимне үҥкүүлээҕин киирдэ ол таптал харытыгар ди. Аха. Ол сенете олоҥхо олоҥхолор хас бирдии тыллара онньонуллан көрдөрүллэр. Аха. Орунара кэпсэниллибэк хэмээнэ. Кэпсэтиибит ото түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ, бу хасырда кэлэн бартын сиһили, лаббааччы кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт, онотон да премьера буолан эрэрэбит, өйүүн номнуо буолар, онон эҕэрдэлиибит, элбэх дьон сэргэ кэлэн көрдүн, сыаналаатын, сөбүлээтин диэн баҕаһанаабытын Үлэҕитигэр ситиһини баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Кып кылгас тохтобул кэнтэ биһиги биэрибитин салгыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Саҥа хаардыы ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар үтүө тыллар кынат буолунар хас биирдии көрсүбүт киһигитигэр эһиги үтүө сарданан ситиһиилээх күнү баҕарабыт үлэн табыллыннын диэн бэйэ-бэйэҕэ үтүө тылы баҕа санааны этэҥҥит бу саҥа күнү көрсүҥ уонна уруйдаан айхаллаан диэн ыҥырабыт. Оннук ээ, онута киһи наар үөрэ-көтө мичээрдии сылдьыахтаах. Хата наһаа үчүгэй холобур, эн остановкаҕа баран иһэҕин наһаа үчүгэй маннык мичээрдээн үөрэн ааспыт киһини көрдөҕүнэ киһи хадара санаата көнньүөрэр, настроениета тупсарынан хадара кыыһырбыттыы, хадара маны хомойбуттуу хаампаккаҕа хадара наһаа да үчүгэй күнүүннэ, наһаа да дьоллоохпун. Олох диэн киһиэхэ биирдэ бэриллэр. Бу биирдэ бэриллибит олоххо кыыһыра, тымытта, өһүргэнэ сылдьыбакка дьоҥҥо үтүөнү баҕарыҥ, дьоҥҥо көмөлөһүҥ, үтүө санаалаах буолуҥ диэн эһиэхэ биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннук. Онтон Саха сирин сыта диэтэххинэ эһиги тугу аныгытый? Туох сыта ордук бастарый бу Саха сирин сыта? Маныаха Талбан биэриигэ эһиги бүгүн 7 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эфиргэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу дойдубут араас регионнарын бренд оҥостор сыттарын парфюмерия оҥорон таһаарар бырайыак баар буолбут. Маныаха дьэ биһиги онно кыттыахпытын сөп дуо итиэннэ эһиги көрөөччүлэр ханнык сыты талаҕыт? Бэйэҕит санааҕытын суруйарга бэлэмнэнин киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги WhatsApp нөмеригэр суруйаарыҥ. Оннук. Себет үтүө сырданан саамай үчүгэй минньигэс сыт оҕо сыта буоллаҕа диэн этэллэр. Оттон онно биһиги сөбүлэһэбит гынан баран айылҕа сытын диэн отон этэллэр. Дьэ айылҕа көстүүтүттэн сыты. Балыгы диэн эмиэ хоруйбуттар этэ. Онуоха бэһэ дьэ биһиэхэ манна бу устуудьуйабытыгар улахан да улахан бырааһынньыктааҕы эфир буолла. Балыгы кыһыыга дьэ күрэхтэстилэр, куоталастылар студиябыт наһаа да үчүгэйдик киэркэйбит этэһэп. Маныаха оттон кыайыылаахтар, бу күрэс кыайыылаахтара билигин биһиэхэ бэт сотору кэминэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы киириэхтэрэ, кэлэннэр кэпсиэхтэрэ, албастарын үллэстиэхтэрэ. Сөп. Онтон эйги биирине эһиги эмиэ көтүтүмэн диэн ыҥырабыт быһа эфиргэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ дьиэни уоту сылааһынан хааччыйыы, сири бас билии туһунан уонна Уһук Илин сири туһаныы уонна нэһилиэнньэҕэ цифровой социальнай көмө туһунан бэйэҕит санааларгытын эмиэ биһиги күүтэбит туһааннаах дьонтон ыйытыыларгытын ыйытаарыҥ. Онто билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэрэй буоллахпытына, дьэ сонуннарбыт тугу кэпсииллэрий, туох онун баарый диэн били дьон сарсыарда үлэлэригэр көрүстүлэр да дорообо, дорообо, хайа туох онун, то онун хуох диэбит. Ото биһи онуммут өрүү баар, онуннары көрүҥ истиҥ. Эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ Россияҕа оҥоһуллубут Спутник V диэн коронавирус утары быһыыны докумуон эрэ үлэлэриттэн сылтаан билинэ илик. Бу туһунан тастан үбү киллэрии Россиятааҕы фонда салайааччыта Кирилл Дмитриев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн вакцина бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүтүн туһунан аан дойдуга биллэр-көстөр медицина сурунааллара суруйан тураллар. Итини биирдиилээн дойдулар эмиэ хайҕаабыттар. Ол эрээри аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ вакцинаны толору билинэ илик. Бигэргэтэр түгэнигэр Спутник V вакцина туруоттарбыт Россия олохтооҕо атын да тас дойдуга тахсар кыахтаныа. Өлүөн өрүһү туоруур кыһыҥҥы суол аһылла илигинэн республика коронавируһу утары охсуһар медицина тэрилтэлэригэр тиксэриллиэхтээх кислородтары Төхтүртэн Жатайга диэри ледокол капитан Бородкин, буксир механик Курчатов уонна Жатай биир баржа көмөтүнэн Дьокуускайга аҕаллылар. Сүрбэ 4 тонна таһаҕас ааспыт күннэргэ Хабаровскайтан уонна Нерюнгриттан айаннаан кэлбит. Өссө биир сүрбэ 5 тонна таһаҕастаах массыына бу күннэргэ тиксэриллиэхтээх. Ону эмиэ ледоколлаах баржанан туоратыахтара. Бүлүү автодор иһитиннэрэринэн Алдан өрүһү туоруур учаастакка Хаандыга Мэҥэ Алдан кыһыҥҥы суол арылынна. Манна 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сылдьыахтарын сөп. Бүлүү өрүһүнэн эмиэ сырыы көҥүллэнэн турар. Бу суолунан 4 тоннаҕа эрэ диэри уйуктаах массыыналар айанныахтарын сөп. Арктика оройуонун бары олохтооҕо кэлэр сылтан сэлиэнньэтигэр диэри чэпчэтиилээх авиабилиэтинэн туһанар буолуоҕа. Маннык кыах республика кэлэр сыллааҕы хааһынатыгар транспорынан сырыы тоҕоостоох буоларыгар үбүлээһин улааппытын суотугар үөскээтэ. Эрдэ субсидиялаах билиэтинэн хүрбөстөргөр диэри ыччат эбэтэр биэһин биэстэртэн үөһэ саастаахтар эрэ туһанар кыахтаахтара. Эһиилгиттэн Арктика оройуонугар пропискалаах дьоҥҥо барыларыгар сааһыттан тутулуга суох маннык чэпчэтии көрүллүөҕэ. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министрэ Владимир Сивцев бэлиэтээбитинэн, кэлэр сылтан сөмөлүөт түһэр былаһааккаларын көрөргө-истэргэ, өрөмүөннүүргэ диэн олохтоох бюджекка ночооту субсидиялааһын сөргүтүллүө. Оччотугар дьону тиэйии-таһыы итиэннэ санрейстэри оҥоруу үлэтэ быстала суох барыаҕа. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль иитинэн ыытыллыбыт Саха сирин бриллианнара диэн хаар муус оҥоһук күрэҕэ түмүктэннэ. Быйыл онус төгүлүн ыытыллыбыт үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ уопсай сүүрбэттэн тахса маастар уус кытынна. Күрэхтэһии үс түһүмэҕинэн барда. Маастардар хаар, муус итиэннэ кылгас бириэмэ иһигэр кыра муус формалары чочуйан таһаардылар. Муус оҥоһукка Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускайдааҕы художественнай училище уһуйааччыта Николай Петров бастаата. Кини «Пираты Карибского моря» уус-уран киинэ сүрүн дьоруойун кыһан чочуйан таһаарбыт. Напарникпын кытта Максимов Дмитрий кытта бу токкуйда темалар биэрбиттэрэ. Мировой кинематограф диэҥҥэ. Онно бу бастаатыбыт команда. Бу Дмитрий кытта Джек Воробей диэҥҥэ эскизпитин токкуйдааммыт адара воздушный оҕус барсар эбит, мууспутугар барсар эбит диэммит кыттыбыппыт. Уонна бастаабыппыттан үөрэбит. Бу чааска тахсар сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Мамалаах папабар привет тиэрдэбин. Нагыска таптыыбын. Привет терейин. Дьоммор привет. Ийэлээх эбээбэр привет. Барыларыгар үчүгэй кытаанах доруобуйаны. Ситиһиилээх барыларыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Ситиһиилээх күнүнэн. Ийэлэрбин бырааттарбын, ийэлэрбин, ийэбин бырааттарбын аһа ахтабын, таптыыбын. Чугас аймахтарбын, доҕотторбун миигин билэр дьоннору саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын баар үчүгэй, дьоллоох доруобай буолуу. Доҕотторбор ситиһиини баҕарабын. Саҥа күнүнэн билэр дьоннор барыларыгар привет тердэбин. Дьоннорбор привет тердэбин. Саҥа күнүнэн вакцинаны ылын, вакцина тохтокуһаан оҥорбот. Биһи бу этэҥҥэ сылдьабыт. Барытыгар свободно киирэ тахха сылдьарга үчүгэй баайы. Сонно главное бэйэҕэ доруобуйа аттылари. Туох баар бары үчүгэйи, доруобуйаны. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыытабыт. Бэҕэһээ эһиги быһа эфиргэ көрбүт буолуохтааххыт. Киэһэ этэ чааска биһиги дьэ бу икки чаас кэриҥэ устата үрдээх интэриэһинэй биэриини көрбүппүт дии. Бу Строганина 2021 күрэс аан бастакытын бу курдук форматтаах ыытыллыбыта. Бу иннинэ Өрөгөй спорт уораҕайыгар ыытыллар буоллаҕына, бэҕэһээ бу манна буолбута. Оннук. Онтон кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль түмүктэннэ. Дьэ, бэҕэһээ наһаа үчүгэйдик биһиги маннаттан үгүс дьон-сэргэ, республика олохтоохторо дьэ балык хайдах хөпкө кыһалларын, хайдах хөпкө ууруллалларын, балык туһунан то хайдах хөпкө киһи балыгы талыан хөбүн оттон үгүс дьон бэҕэһээ көрбүт, истибит буолуохтаахтар. Оттон бүгүн биһиэхэ бу студиябытыгар кыайыылаахтар кэлэн олороллор. Хэп. Бу кыайыылаахтарбытын кытары бүгүн биһи эфиргэ таххыахпыт. Олох хараҕым бу ыстатуеткаларга олох бара турар. Бу дьиҥнээх балыктар дуу диэн киһи хатыры наһаа үчүгдүк оҥорбуттар киһи көрөн астынар. Маныаха отто биһиги ыалдьыттарбытын кыайыылаахтар биһиэхэ бүгүн кэлэн олороллор. Сеп. Дьэ ол курдук Строганина 2021 күрэс кыайыылааҕа бу Сайсары округуттан Тан кыайыылаахтар Алексей Птицын уонна Матрена Угапьева бүгүн биһиги сарсыардааҥы ыалдьыттар. Үтүө сардынан кыайыгытын эҕэрдэлиибит. Сеп жетон чахчы даҕаны бээһэ күөх экранынан икки чаас устата биһиги көрөөччүлэр бидже ыаддьыбыт, көрбүт, дьэ уу бэҕэһээ наһаа элбэх илдьиттэр даҕаны кэлбиттэрэ, баҕа санаалар да кэлбиттэрэ, эһигини эҕэрдэлээннэр. Онуоха оттон дьэ бу балык кыһыыта дьэ түргэнник дьэ кыһаллар эбит диэн дьон эргэ хөхпүт этэ баһаалыста чэ кэпсээрэ Он хайдах аастай күрэх биллэн турар билэ формататын буолан биһиги студиябыт уоттара эмиэ итиини биэрэн хайдары тоҥ балыкка эмиэ күчүмэҕэйдэр үөскэтин хөбө булуо хайдах аастай Долгулуулаах этэ. Атын эти осенен туга механизма атын эбит. Били трюмка бу на кең коң тергманы эргиягай бар. Аха, эйга буллан олох Олох биир да күндө алы охтаах диэн. Даже рекламата ох буолла диэбиттэр. Онно мен чоҕуна эһиэхэ бу хадара быһа эфиргэ буолан иһин биир долгутуулаах долгутуулаах ыксаллаах диэтин да. Ыһыттан букай үлэһиттэрэ буоллубут диэме күлэбит. Күнүс икки чаастан репетициялаан хайаан дьоммуту тэргибитигэр үчүгэйдик көһүннүн диэн. Үлэҕит ынырык туох эбит. Уонна туохха прямой трансляцияны ПК-ҕа буоларын наоборот үчүгэй баҕайы эбит. Тоҕо диэтэххитинэ биһигини аймахтарбыт барытын көрбүттэрэ. Туох баар улуустартан барыларыттан ыалдьыбыттара биһиэхэ. Ол иһин уопсайынан манныгын ПК-ҕа оҥороллоро наһаа үчүгэй эбит дии санаатыбыт биһиги. Урут буоллаҕына биһи кыайдах Аудитория кэҥиир. Итогун эрэ билэллэр буоллаайт, түмүгүн эрэ билэллэр. Кыайбыттар үһү диэн буолар. Кыайбыттар үһү диэн эрэ хаан эрэ кыайбыттар үһү диэн эрэ буолааччы. Билигин прямой буолун чөбө буолла. Бэҕэ тускунан ырдатыҥ эрэ баһаалыста көрөөччүлэргэ. Мин Угапьева Матрена Владимировна диэммин. Тензор компания. Мин буллаҕына IT компанияға руководительбын. Төрдүм боллаҕына Ньурба Ньурбачаантан сылдьабын. Уонна ийэметинэн Бүлүү улууһун Хаҕын нэһилиэгиттэн сылдьабын. Икки дойдулаахпын диэххэ сөп. Вот, ото уонна уопсайынан бэйэм активисткабын. Сайсаар округун женсоветын председателябын. Молодежный комитет города Якутска эмиэ баарбын. Уонна Лига женщин членэбин. Вот. Антон Алексей биһиги билэрбинэн ааспыт сылларга эмиэ кыайбытын дии бу күрэххэ. Уон аҕыска кыайбыппыт материалы. 19-ка качество строгания номинацияҕа. Билбаҕа фотоконкурс буолбута. Кэргэним фотоконкурсуга кыайбыта. Быйыл кыайдыбыт. Оннуттан бэйэм этэр буоллахха, бэйэм буун улууһуттан Сииктээх нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ону улааппытым. Ийэм Стрижова диэн Зоя Михайловна Девичайынан. Аҕам Тицин Иван Иванович Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүттэн төрүттээх. Икки дойдулаахпын эмиэ. Антон Алексей бу быһаҕын интириэһинэй баайа эбит дии. Дьон ини интириэһиргээбиттэр этэ. Икки уктаах. Маны ыйыталастылар аҕай. Көрдөрөҕүн да. Бу Уус Айгын диэн табаарыс уолум Уус Саша оҥорбута. Бу сөсүйэн алҕаан ыытан кыайдым диэххэ да. Маннык киннэххэ туох диэххэ. Кыһарыгар төгүрүк тахсар Манан. Очоҕуна бу күрэххэ аналлаах быһах оҥоһуллубут. Оттон били кыһарга диэн просто. Били табыгастаах. Тоһо оҥоһуута туох кэлэллэх. Онно бу иккиһин була бу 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 бастакы уонаҕыстан сылдьар аҕам быһаҕа бу. Аҕам аҕабар табаарыһа Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүгэр Бобо Миитэрэй Миитэ табаары оҥорбут быһаҕын миэхэ бу хаалларан. Бу уонаҕыска быстан олох. Оттон бу күрэххэ холбура бу быһах ытыыта дуй биитэр холбура бэйэн эмиэ түргэнник хамсанааһын наада ду ханнык били түгэннэр киһиэхэ хаачыстыбалар нааданый? Барыта буолла. Балтым этпитин курдук эттин дии. Туох сиир. Хайсар тугар Виктория туга буолбута бидде онно хаһытыыр булла. О, мен ол бай быһаан көрөн, быһаан көрөн дии. Биле робот быһаҕынан көр курдук хаһытыыр. Ата дьиҥэр быһахтан эмиэ тутулуктаах баҕа булла. Инструмент бу. Оны хөпкө туттаахантан онно бэйэн эмиэ этет опыт уонна чувствуйдан хас биирдии туохха хайысха барытыгар техниката наада буолла. Антон мэлдьи онно холобура бу күрэх оннугар эмиэ бэлэмнэнэҕин бэйэн дыҥ-дыҥ балык бөҕөнү кыһан. Бу диэн тэхэтэ үлэм үлэм чааһынан балык астыырын балдьарыктанабын. Берги курдук эһигитин кытта не раз көрүстүм диэбит. Хото балык диэн балык астыыр тэрилтэлээхпин. Оннуттан Ото бу Матрена балыкка туох сыһыаннааҕый диэн манна көрөөччүлэр битин буолуохтаатар кини те кыһыллыбыт балыктары үөһэ ууран Биһи буллаҕана алаас оҕолоро буллахпыт дии. Биһиэхэ туохтаҕан улахан балык диэн суох буоллаҕа дии. Биһиэхэ түбүтүнэн дьахтар ити конкурска техниката эрэ киирэр. Бастакы этаппыт буоллаҕына төһө түргэнник эн вышкаҕа линияҕа тиийэҕиний диэн. Онно сразу түргэнник уура охсоҥҥун кини төһө качественный материалы миэхэ биэрэр, оччонон мин вышкаларым үчүгэйдик түргэнник тахсаллар. Онтон иккис этаппыт буоллаҕына хаамы үрдүк вышка оҥоруохтааххын диэн 4 сантиметрдаах вышка оҥорбут биһиги. Онно буоллаҕына эмиэ технология техника бөҕөтө. Биһиэттэн үһүс сылын кыттар буоламмыт уже опыттаах дьоннор буоллахпыт дии. Билэбит буоллаҕа хайдах ханнык кэмҥэ стружка эмис буолуохтааҕын уже расчеттаабыппыт. Ханнык кэмҥэ маннык стружкам туох соҕус синньигэс соҕус буолуохтааҕын ханнык кэмҥэ түгүрүтүөн наадатын уонна эмис соҕустары таһаарталыахтааҕын эмиэ барыта учуоттанан турааран вышкабыт тахсыбыта. Атын Матрена эрдэ бэлэмнэнэр үтүө холор вышка оҥорорго Бэлэмнэнэн бу Алексей кытта биһи хаһыс да сылын кыттар буоламмыт сылаайы бэлэмнэнэбит. Вот мээнэҕэ кыттыбыт дьоннор буолбатахпыт. Аны туран орто билигин көрөөччүлэрбит дьэ бу кыттан бараҥҥыт эһиэхэ бу кыттыы эһиэхэ тугу биэрэрий диэн ыйытар буолуохтаахтар. Холобур бу биһи бириистэри көрөбүт. Көрүҥ эрэ бу кубок. Кубоктарбыт даҕаны хадары наһаа киһи үйэлээх кубоктар диэн этэбит. Уонна бу балыктара даҕаны олох быһыатын олох хубу бээтинэн турар курдук киһи сиэн кэбиһиэх курдук уонна бу дипломнаргыт ити хас хаччыны индиан Биэһин тыһынча дии. Гран-при биэһин тыһынча. Уонна ол Эбиитин буоллаҕына качество строгания ылбыппыт. Эмиэ 30 тыһынча суммалаах сертификат. Уу хаччыннан. Бастатан туран биһиэхэ бу биһи туохпут округпутун аатырдабыт буоллаҕа дии. Сайсаарбыт. Сайсаарбыт округ. Уонна түгэнинэн туһунан биһи управабытыгар махтана этибит. Үрдээх биһи иккиэн эрэ кыайыбыт буолбатах. Биһи команда үлэтэ кыайыта буоллаҕа дии. Кинилэр биһини поддержкалааннар, домашний задание оҥорсоннор, биһиэхэ чөй баҕайы муус оҥоһук Кирилл Кирик. Кирик оҥорон биэрэн сыалах за кулисами элбэх киһи хамсаатаҕа дии. Уонна биһиги бу биһик эфиргэ биһиги тахсабыт буоллаҕа дии. Оннуттан бу самое главное оҕолор бутугар өйдөбүнньүк курдук хаалар. Өйдүү ханы сылдьаллар. История. Аха, историяҕа киирээһин курдук буоллаҕа дии. Биэхэ тонна. Сөп. Ото бу хасырда кэлэн үөрүүлээх ороҥутун кэпсээбикте махтанабыт. Киһи өссө даҕаны хадарын аргыын аллаан кэпсэтэ олоруох курдук. Онно бу тэрээччилэргэ улахан махтал культураларга тэҥэрэн хайаан. Күрэххэ кыайыылаах буолбакка, олохпутугар эмиэ үрдүк кыайыыны, ситиһиини баҕарабыт. Доруобуйаны. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Махтал. Себото биһиги салгыы баран иһэрэр буолахпытына, бу Саха көрдөрөр компания иһинэн саҥа күн биэри уонна киин куоракка кэрэ тигэн таһаарар компания тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы диэн сыаллаах кыттыгас бырайыагын саҕалыыр. Кэрэ компания эко суумкалары, бахилалары уонна да атын таҥас-сап тигэн таһаарар. Тулалыыр эйгэ битигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаҕыҥ диэн туран Дая Барашкова сюжетын болҕойуоҕуҥ. Үтүө күнү бүгүн киин куоракка илиинэн тигэн таһаарар кэрэ сыахха ыалдьыттыыбыт. Айылҕа харыстабылыгар анаан манна бу компания эко суумканы уонна элбэхтик этиллэр бахиланы тигэллэрин көрүөхпүт, билсиэхпит. Кэрэ компания республикаҕа чэпчэки промышленноһы сайыннарар сыаллаах үлэлээбитэ номнуо онус сыла буолла. Аха, бу пакет таһынан бу биһиги бу маннык бахила многоразовай бахилалары туттуохпутун сөп. Аха, мин холобура бу 2 сыл буолла бу маннык бахилалары туттабын. Билигин биирдэ туттуллар бахиланы элбэхтэ туттулларга кубулутан, киһи бэйэтэ тоҕоостоох таҥас материалыттан бахила тиктиэн сөп. Биһиги билигин многоразовый бахила тигэн көрдөрүөхпүт. Ону бу материалбыт биһиэнэ габардин. Кинигэ любой таҥаһылык сөп. Онтон биһиги бу туохпут выкройкабыт 32 сантиметр, бу 35 размердаахха. 16 32. Ону уураммыт быһабыт. Онтон бу туга чохола маннык. Бу биһэттин бүрдүбүт. Оверлогунан. Онтукабытын тиэрэбит. Тиэрэн баран үһэ түтүн резинка илэбит. Аңарын лабыт. Онтон онтукабытын маннык ыламмыт тигебит. Бу уже резинкабыты илебит, уже бахила бэлэм буолла. Пластиковай пакеттар араас материалтан оҥоһуллаллар. 100 сылтан 300 сылга тиийэ сиргэ сытан айылҕаны киртитиэхтэрин сөп. Статистика көрдөрөрүнэн пластиковай бөхтөн сылга 100 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ кыыл сүөл хоромньуну ылар эбит. 2 сыллааҕыта мин Францияҕа бара сылдьыбытым. Бэйэм бу үлэбинэн. Аха, бу манна араас дизайнердар кытта үлэлэспитим. Аха, ол таһынан былааны бу мин бу биир ыйга били кэтээн көрбүппүнэн вообще бу французтар хаһан даҕаны пластиковый пакеты туттубаттар эбит. Аха, кырдьах оҕотуттан кырдьаҕаһыгар дылы бары араас матыыптаах били манна сумкалары, таҥастан тигиллибит сумкалары тутта сылдьаллар эбит. Аха, уонна буллаана хас хардыы аайы били айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһан диэн плакаттар ыйанан тураллар. Ону көрөннөр били хайдах даҕаны киһи бу бэйэтэ бу айылҕаны кыракый мусоры даҕаны бөҕү саҕы даҕаны киһи бырахпат гына били үөрэнэр. Ону биһиги оҕолорбут эмиэ биһиги дьоммут бары итинник сыһыаннаһарбыт буоллар айылҕабытыгар улахан үтүөнү оҥоруохпут этэ. Бу былааны билигин биһиги бу маннык сумкалары бэлэмнии сылдьабыт, бу маннык айбыт атыыга барыаҕа. Ону таһынан булланы биһиги бу пандемия гинахыта нэһилиэнньэҕэ мастер-класстары ыытар буолуохпут суббота уонна өрөбүлгэ. Бу манна булланы бу массыыналарбытын биэрэммит уонна мастердары туруораммыт суббота өрөбүл бу нэһилиэнньэҕэ маннык тигэргэ араас быһыылаах суумкалары тигэргэ үөрэтиэхпит. Билигин биһиги бу эко-сумка диэн тигэргэ көрдөрөөр гынабыт. Обычно холшовай материалтан, ХБ материалтан оҥоруллар. Размері боллаана любой болон хеп. Бәғатты қайдан бағарар күтіна. Бу биһиэхэ боллаана, бу билиин көрүлдөрүлүбүтэн төрдөн да төрдөн примерно. Оны билиин икки ойоҕа тигебит. Тиген көрдөрүм билиин. Саптарбытын чөбайды быһабыт, онна эко-сумка бэлэм. Александр Савична бу бүгүнгү олус тухалаах эхтиннерин иһин, экскурсиян иһин мактанабыт. Бу курдук атын айылхабыт харысталыгар бэҕат сүнкэн кылаакын ура сылдьаргыт олус кырахсыбиллээх. Эйха бары ситихини дүйөнү кэрене мағарамын. Эйха мен мақтал. Күндү көрәчләр бу курдук айылхабытыгар тулыр эгебитигер харыстаблааты сыһыны хайын бэйэбит бу курдук эко сумкалары тиктен кая бар киһи илже сылдьан сөп тэҥэ болуҥ. Күн доғыттар биһиги беребитин салгытабыт билеген буллаана биһиги республика кино фестиваль кыйлаахтарын ыңырабыт уонна бутуһунан бүгүн хасар ханан кепситебит. Аха, саха фильм оттон олус интерехине фестиваль ытта кылгас тәттик кинелерге күрәк ыппыта, оны теңе бу онно жүллүр сүбелер хогуруттан кытта кинлер жүлләбиттер, онно же бу фестиваль течитинен арас элбэх мастер-класстар болбуттара. Маны тон биһиэхэ кыйлаахтар, онно тон териятчы келен олорор, онон эхиэхэ билиһиннер тирбин көңүлләң. Республика кино фестивальге жүллүр сүбе председателі Эдуард Новиков бүгүн биһиэхэ хасырда келен олорор, үтүө хасырда. Онна бастың кине сүрүн бирис қахайына кине режиссера Сардана Барабанова келен олорор үтүө хасырда. Онна бастың режиссер Аналат қахайына кине режиссера сценарист Илларион Яковлев биһиги хасырдааңы ылжыттар бут. Үтүө хасырда. Тәттик кинелерден эттек қадыбым. Ди бу тәттик кып-кылгас кинеға тоқ бар, бу кине ис қохонун теманы бартын арьерга ырхаттардақ болу. Же бу туғынан бәйін ханағын хағылырың боллар. Бу аксынне бастакы мана төрдүс күннер күннеригер бу теттик кинелерге бастакы фестиваль болла. Кине республика кине республика та вот акылыттакка. Онотта бу фестиваль боллагана хака фильм терянытта, оннаттан духовность, онна культура министерствота көгүлән. Онуттан бу фестиваль туунан кырдык кепсәдә каттан бастан быхыл халынытыр быгла. Хака педемгә муньяк болбута. Онна бу ким Хардана Савина ден бер юсерта маннык тылып бите. Бу маннык фестиваль тарихка кылгас теттик. Онна бу эдер аттары, хаңа аттары, хака кинетигер арыякка жен. Онны кыллагаттан бу терән агылымыта. Гынан баран ханнер кемгә били токтал бута. Үп катчы көстүбәккә инде. Онтан икки уянныраттыр буылах. Бу духовность манна культура министерствотаттан өйүбүн диэн, оңорун диэн, көңүл берен, биир быһака фильм үлэһэттери бары холбан теридилер бу фестивали. Бастан тикки иһигер манна тубу элбакпа киинэ киирбитете бу Хакайрын республикатыттан барыттан диэх бар. Уопсай хас кине? Сүз ончыка кине киирбитете онтон боллаана ол талаллар болла. Финал. Ол онда 16 кине. Темин 16 кине көрбүтү. Же ол көрөн оттон эн жүллүр сүбе председателе боллаан. Же онуха хогуруттан кытта жүллүр сүбе баарлар ден мен истебитим. Же онду коттон Хамытын чугейзен бу манна ыңырылыбыт ылжыттар бут хата бар келлер. Билингеттен бу гаракан хамсы кыры кемигер, уаннатта бу бия кыһын, нахарага олорабыт. Онотто бу жонно хата бар келлер. Ну бу ниятын фестивальга жеутум, онна болдаана ол жюрилар болдаана үксебли онлайн ден. Ота бия халога табылды. Бия манна табылдан, манна тиен бээлере келлектер ди. Бээлерин тирелген. Ол курдугатта бу ататылыбын балабытта. Бу Киргизияттан Айбек Дайырбеков ден киргиз режиссера. Кини буллаана тол Киргизия кинематографистерин союзун председателе. Ол кини бэйэтин кэлэн бу дьүүллэ үбэҕэ турда. Эржан Жумабеков диэн буолла Казахстан кинокритигэ, кини бэйэтэ буоллаҕына эмиэ фестиваллаах Байконур диэн эмиэ бу кылгас тэттик кинилэргэ, ол эмиэ специалист буолла. Уонна буолла бу Егор Москвитин диэн буоллаҕына кинокритик, эти улахан Медуза, манна искусство кино ин курдук журналларгаттан хуруйар уол. Манна бэйэтэ төрдө буоллаҕына Иркутскай уола, ол иһин бэйэбит земляк курдук уол хата кэлэн бу манна мастер-класс тадаахта бардым. Манна бу Яна Буряк диэн продюсер, эмиэ буоллаҕына бу бэйэтэ компаниялаах эбит, уонна эмиэ тэттик кинилэргэ фестивалларга ону маны кинилэри хомуйан онно ман хиддер киһи. Манна бу биһи киһибит операторбыт Сёма Манатов биллэр баһаға кинетиртен биир тутаах оператор. Биллэр аат. Себото биһиэхэ жаманна кыайыылаахтарбыт кэлэн олороллор, кыайыылаахтарбытыгар биһиги болҕомтобутун ууруоххайыҥ. Бастыҥ киинэ сүрүн бириис хаһаайына, киинэ режиссера биһиэхэ манна кэлэн олорор Сардаана Барабанова. То Сардаана дьэ киинэҥ туһунан баһаалыста кэпсээрэ уонна кыайыам диэн санаа баар да. Ох, кыайыам диэн санаа точно суох этэ. Отон баҕар туоҕа прикске тиксиэхпит дуу диэн эрэ ханаа каракый баар этэ. А так буоллаҕына бу главный приһы ылыахпыт олох даҕаны токуйдаабатах буоллахпыт дии. А так ото киинэбитин киинэм туһунан кылгастык кэпсээтэххэ бу аха бу сэрии оҕолорун туһунан киинэ. Документальная анимация диэн токуйдаан оҥорбуппут. Өр баҕайы бу идея киирбитэ былырыын фонд президентских грантов кайбыппыт онно кыттаммыт. Онно бу Таатта улууһун администрациятын кытары бииргэ үлэлээммит итинник киинэбитин оҥордубут. Ити киинэбит сүрүн уратыта диэн да биһигиннэ биһи туох профессиональный художниктары кытары үлэлээтибит. Ол курдук Феодосий Заровняев, Станислав Захаров, уонна эдэр өссө икки кыргыттар бааллар. Олору кытта кинилэр ити хас биирдии төрдөн тоҕус история баар этэ. Ол төрдөн тоҕус историяны барытын кинилэр ымпыгар-чыппыгар тиийэ олох барытын уруһуйдаабыттара акварельнан. Акварельнан уруһуйдаабыттарын кэннэ дьэ биһиги ити хамсатан анимациялаан киирэн барбыппыт. Ол курдук оттон бу документальная анимация бастакы холонубут уопсайынан. Оны хүрдээх ыарахан үлэбит. Онно бу биһи командабытыгар хүрбэччэ киһи баар этэ. Ол командабыт хаһан даҕаны анимация, документальная анимация диэн жанрга вообще үлэлээбэтэхтэрэ. Ол иһин буоллаҕына олох үрдээх ыарахан этэ, сценарийттан олох бүтэһигэр тиийэ. Тахчы киинэни маннык көрөҕүн көрөн кэбиһаананы хорох дьон хаддары дьон хаҥарыхтарын хөп критикал. Отто бу төһөлөөх үлэттэн таххара буолуо дии. Хас сценарийттан киинэ биллэн турар сценарийттан хаҕанар буоллаа дии. Өссө бу анимация диэн наһаа ыарахан дии. Онтон киһи манытан хөҕөр, уонна чахчы маладьыастар диэн этэрсэт. Салгыы буоллаҕына биһиги бастыҥ режиссер анал аат хаһаайыныгар киирэбит Илларион Яковлев. Дьэ, эҕэрдэлиибит. Баһаста киинэҥ туһунан кылгастык. Мин кииним таксист туһунан, Толя диэн аттаах. Онно бэйэтин дьылҕатын булаһатыр. Онно ол эбэх баай маннык мэһэйдии түгэннээхтэр. Бэйэтин булбакка маны эйдэнээх хайы ну чахчы дьиннээх чахчы дьиннээх история туһунан уһуллубут киинэ. Онно дьи киинэ эбэ үөрэтэхтээх бу көрөөччүлэри үчүгэй тардыһаттаах диэн бу киинэ маннык Олоххо баар көстүүлэр киһи бэйэтин булунарын туһунан булаа дии. Кыйылаахта тугунан наҕараадаланалларый? Тугуллаллар иһа. Наҕараадалар. Ити үрдэ үчүй. Бу маннык. Олар бу бастыҥ үчүгэй киинэҕэ болан 100 тыһыынчалаах бириэмэлээх. Соһуччу. Призовой инник хаччынан бириэмийэ баара буолуо дии санаабатахпыт Инникитин холбор киностарга мен аха төһүү күүс буолуну бэбитти. Уонна бу маннык холбор маннык фестиваллар көрөөччүгэ уонна холбора бу киинэҕэ үлэлии хамныы сылдьар айар тутар дьон тугу биэрэрий кылгастык баһаалыста бэйэн санаан Атта бу фестиваль буоллаан дьиҥэр буоллаатын ол бастакы хыала диэн буоллаан туох диэн хаҥа бу киинэҕэ хаҥа хаха киинэтигэр үлэлээн эрэ дьоҥҥо киинэ индустрия буоллаҕынаттан дьоҥҥо бу хаҥа ааттара арыйааһын диэн мунна бу мастер-класс бөтө буоллулар. Улунна дьэ араана киинэ идэлээх дьонно кэлэннэр дьэ мастер-класс ыыттылар. Онно буоллаатта бартыгар кырыттылар. Мин эмиэ бэйэм аахпытым. Бэйэм атын мастер-класстарга сылдьа сатаабытым гынан бан олох бириэмэ тиийбэккэ. Ник. Сөп, ол үчүгэй. Чэһитигирдик биһиэхэ республика кино фестиваль кыайыылаахтара тэрийээччитэ кэлэн ыалдьыттаатылар эҕэрдэлиибит ис сүрэхпититтэн кэлэн иһэр саҥа дьылынан элбэх кыайыыны хотууну баҕара хаалабыт. Күндү көрөөччүлэрбит онтон биһиги хасын көрсүөхпүт, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал, бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Олоххут киинэ курдук красивай буоллун. Көрсөххө диэри.